Cześć, siemanko, witam was serdecznie. Myślę, że dzisiaj mnie bardzo dobrze słyszycie i nie ma żadnych problemów i możecie słyszeć moich sąsiadów, jak rozmawiają szeptem, bo także Novoxa NC1 podgłośnił i mam nadzieję, że jest już wszystko ok i wszystko dobrze. O! I nie będzie żadnych problemów. Taką mam cichą nadzieję. Także zapraszam serdecznie. Jak widzicie w tle H1Z1 i to mogę powiedzieć. Na razie to przed strumykiem próbowałem coś odpolić, ale na razie sami zobaczcie, no. Niby już się coś wczytuje, niby już atakuje serwer, ale cisza jest. Jedna rzecz muszę zrobić. Teraz tak w podglądzie patrzyłem. A jest nawet. Dobre, no. Okej. No czekam, może akurat teraz na strumyku się to odpoli i ten, ale ja nie wiem. Było jak wcześniej i nie pykało. Nie chciało zatrybić. O. Tak jak widzicie, zamontowałem ponownie green screen, ale doszłem do wniosku, że sorry, ale trzeba sięgnąć do kapsy i kupić poziomniejszą kamerkę internetową, bo jest za słabo. Jest za słabo, no światło, chociaż tu mam tego ringa mam, ale nie daje rady niestety. Się wczytam. I czego co? Aha, jeszcze jedna. No to teraz troszeczkę. Nic. Dupa dzisiaj z tego będzie. No niestety. Dobra. Włącza to, bo to nie ma sensu. A ja se odpala Battlefield 1. Tak to było kiedyś. Była ekipa, się grało fajnie. Właśnie nie wiem, nie mam pojęcia co się stało, że jakoś tak, nie wiem, lato idzie, wszyscy stracili chęci. To wcześniej no nie było dnia, żeby kurde weszłeś na konsola i nie dostałeś zaproszenia do imprezy, bo wszyscy grają. No ale
Tak na mnie nie zwracajcie uwagi, że wszędzie patcha i ty na... testuję to. To chodzi. No nie da się ukryć, no warunki tu są bardzo polowe. Na mojej kompie i stanowisku gracza, bo na laptopie to co można co można streamować. Dobra, tu jakoś to jest jakoś tu. Dobra, ja sobie odpala to. Kurde, jak ja dawno nie grał. To nie jest czas cyganić 4 miesiące? Albo więcej. Chyba ostatni raz w grudniu grałem. Nie kłamiąc, to chyba ostatni raz w grudniu grałem. Teraz... Czekajcie, bo tu może coś zasłaniać. Teraz nie pamiętam. To się najwyżej przesunę. A to chyba jeszcze nie grałem. Patrzę teraz na podgląd w tych słuchawkach i z green screenem to wyglądam jak jakiś ufoludek. Ale powiem wam, że na razie chyba wszystko dobrze chodzi. Jedynie na kompie troszeczkę Google Chrome bankuje, bo znalazłem fajny myk mały, że go zastosował, no ale on się kasuje po każdym wyłączeniu aplikacji, no jak wyłącza kompa czy Google Chrome, to mi się to wyłączy. Tam jest coś takiego jak, żeby was nie cyganić, kalibracja, czy coś takiego, ile się wybiera procesorów, obniżyłem mu Google Chrome, żeby tak mi nie wpierdzielał zasobów, bo bardziej potrzebuje i tak OBS-a, a tu po prostu chcę mieć jako taki podgląd. Aha, o kurna. No ja pierdzielę. Dobra, żaden nie gra. Sorry, moja wpadka. Ani że nie zwrócił na to uwagi, że nikt nie grał. Torki najmocniej. Ani nie zwróciłem uwagi, że po prostu ktoś nie gra. Gra online. Tu mam przegląd serwerów. Może wskoczę.
Operacje to odtworzone w grze wieloetapowe bitwy z czasów I wojny światowej. No dobra. Mniejsza z tym. Heute Morgen sah ich einen Adler über dem Berg kreisen. Ich kam nicht umhin, an unseren Reichsadler zu denken, der uns die wahre Größe unserer Ideale zeigt. So majestätisch, so erhaben. Er kann von dort oben sicher die Italiener sehen. Wie dieser Raubvogel werde ich sie mir holen, einen nach dem anderen. Teraz nie pamiętam. No, niech się to czytuje. Żołnierze, zbliżają się Włosi. Musimy utrzymać kościół San Rocco. Jeśli go przejmą, cofamy się na drugą linię. Straciliśmy cel Bravo. O kurde, jak to coś było? Medyk. Fiodoro. Którego nie miałem. A to... Dobra, do akcji. Serio jest dotąd obcięty i tak... A, dobra, już tego nie poprawią. Chodzi mi, że tu poniżej jest tego opadu. Czy coś z tego strzelało? O kurde, jak ja to nie było. Ja pierdzielę. O! Witran, co? O, no, no. Apteczka, weź się połataj! Tracimy cel Alfa. Ruch atakuje nasz cel, schować się! Wskazywał na B. Przejęliśmy cel Bravo. O kurna. O fuck. Ale mnie trafił. Apteczka dla ciebie! Straciliśmy cel Alfa. Zostało 50 atakujących. Ale nie, jak pani zatęskniłem za ten. Tracimy cel Bravo.
Alfa. Ja nie mogę nią lecieć. Zostało 20 atakujących. Pogoniliśmy ich! Przejąć sektor! Ataku! Ostatnie natarcie! Wracamy do domu! Uwaga, rzucam granat! Wygraliśmy! Austro-Węgry są bliskie zwycięstwa. Szeregi włoskie topnieją, ale spodziewajmy się jeszcze jednego ataku. Pokażmy uzurpatorom, do kogo należą te góry. Ja jeszcze w tym tryb, powiem szczerze, nie grałem. Wróg otrzyma wsparcie sterowca. O. Ty Adamek, siemanko, witam cię serdecznie jako moja Tracimy cel jedyna Alfa. osoba na streamku. Ale witam cię, możesz powiedzieć, jak mnie słychać. Cel Alfa utracony. Głośno i wyraźnie. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Kurna! Wszystko wygląda ok, no to się cieszę. Nie wyglądał za test czerwony ani nic, to super. Straciliśmy Doszedł do kontrolę nad wniosku- sektorem. Doszedłem do wniosku, że po prostu kamerka jest za słaba. Daj tam na czacie znać to. Coś na pewno. Przeciwnik dotarł do ostatniego celu. Proszę, apteczka dla ciebie. Daj się tu znalazł. Tracimy kontrolę nad celem Alfa.
Abracadabra. Siemanko, Kruczek, siemanko, witam cię serdecznie. No, odwróć. O, na Twitchu ktoś jest. Witam serdecznie. I tak jest ściszona też prawo. To jest dziwne. Jak to u kogoś średnio słychać, jak już bardzo mocno. Aha. Chyba, że jest coś takiego. Tam jest tak zwana brama szumów. Wiecie? Co to było? Straciliśmy fortecę. Brama Otrzymaliśmy szumów rozkaz, jest... by dołączyć do naszych wojsk na wybrzeżu. I... Tam będziemy mieć większą szansę obrony naszej wspaniałej jest monarchii. głośno danej. Bez rzek do. Odniesione w górach zwycięstwo sił włoskich oznaczało przerwanie linii austro-węgierskich i rozdzielenie armii monarchii. Walki przeniosły się bliżej wybrzeża Adriatyku, gdzie wojska Austro-Węgier zdecydowały się ostatni raz stawić czoła przeciwnikowi. Bardzo głośno do, jak damy jest chyba na podbity +7. Mikrofon mam ode mnie. O. Tak daleko. Nie, głupię się. Nie, no to będzie metr ode mnie. Tylko tu może być problem, że ja akurat nie będę słyszał przez słuchawki. A możecie na przykład słyszeć, jak moje psy będą szczekać i takie tam. Es ist keine Schande, eine Schlacht zu verlieren. To tam. Wir haben gekämpft wie die To tam Löwen, aber trudno. sie waren stärker. An der Küste werden wir aufs Neue wie die Löwen A kämpfen. tak ogólnie nerwowałem Wir się haben dzisiaj geschworen, cały die Ehre czas des Reiches zu verteidigen. z powodu Und als tego Männer von Ehre green screena. stehen wir zu unserem Wort. No ale po prostu kamerka jest za słabo. Mam pod dwie płaty tego właśnie zielonego podziewia. Tak. Ale powiem wam a propos teraz tego OBS-a. Cały czas mi po prostu... Żołnierze, znów zbliża się wróg. Zaatakuje nasze ostatnie pozycje obronne. Miałem cały czas... To wzgórze będzie jego pierwszym celem. Jeśli je utracimy, wycofamy się do Starego Zamku. Nie może wpaść w ręce wroga. Jeśli jednak tak się stanie, będziemy musieli zarządzić odwrót do fortecy strzegącej morza. To nasz ostatni bastion. Ten... To straciłem rachuba. Znaczy wątek. Chciałem wam powiedzieć... Aha! Kamerka jest tak dupiato, że z balansem bieli było coś takiego, że zamiast to ma być takie zielone, jak w pańcie był zielony ten kolor, nie wiem czy pamiętacie, taki fez intensywny zielony, to on był, to kamerka go robiła na taki turkusowo i taki wyblakły, coś takiego. I po prostu cały czas miał wokół mnie takie dyski. Nie działało. Mnie to denerwowało. I w ogóle, a wcześniej, że go ściepał, znaczy wcześniej są mi spot, którego potem nie przyklejał, teraz jak to troszeczkę poprawił. No i właśnie z tym mikrofonem, żeby był mikrofon, ale nie był przed twarzą u mnie. Dobra, no, wracamy dalej do gry. Ja się pytam, daje ta ekipa z ryb. Są te piraty, skąd oni strzelają? Straciliśmy cel Alfa. Ach, tam są, kurna.
Granat, postać uważać na głowy! Jej! Nie mam granatu. Szajse. A on tam pieron plus. Tam jest! To sanitariusz! Ja pierdolę. Tracimy cel Alfa. Oni w ogóle wiedzą, że tu jest? Oni chyba nawet nie wiedzą, że tu Cel jest coś. Alfa utracony. O, jeszcze jakiś tam. Jest. O ty świnio szpetna. O! Witam cię ciule, znaczy szczule. Kurde, czekaj, no trafia. Raven dobry, siemanko, siemanko. Kuźwa, na rękę. Ja ci dam, co to za ciulowo gra. Chillowo. Już nie pamiętasz, jak Piero nie grałeś. Nanek, chodź, idziemy grać, rozumiesz? Już, ale obejrzyj się. Sześciu żech zabił. Tak, co mi słychać u ciebie? Jak tam zdrówko? A, no to czekam, zapraszam. Słuchaj, opis obowiązuje. Nie chcę tam nikogo podpuszczać, ale opis obowiązuje. Okej, no. Masz tu apteczkę! Oj ty świnio, oj ty. Ojeju, ojeju. A działo ci kryczek. Umiesz się dołączyć do serwerów. H1Z1, bo ja się nie umiał włączyć. Stwierdziłem, że chcę zagrą Battlefielda 1. A wejdziesz na imprezę? No to czekaj. Ja nawet imprezy nie mam.
Chyba, że do kogoś tam chcesz wejść. Ale czekaj, może mają tu opcję jakaś impreza. Dobra, jak co, to jest impreza, to tam wbijcie. No, co jest ciulu? Ja ci dam ciulu. Siemanko. A, nie słyszycie, kuźwa, czekaj. Nie słyszycie, bo nie mam włączonego dźwięku. Moment. Ja się słyszał, czekaj. Oj, Straciliśmy cel Bravo. dobra. Teraz? No, O, o, teraz się słyszę. no to spoko. Ajajaj. I co tam słychać? I stara bida. Stara bida, tylko wiesz co, tutaj pisze Kruczek, tak? O tym H1, tam Z1, No, ale ja próbowałem serwery, no nie umiałem się połączyć. Ale to trzeba skądś pobrać, tak? Bo ja tego nie mam. Nie Straciliśmy wiem. kontrolę nad Z sektorem. tego normalnie jest do Stora. Ze Stora, nie? No. Ale musiało być tyle chętnych, że mi serwery padły. O! Czekaj, zaczynam ściągać. Pobiorę, to zobaczę. To można pobrać. No o ile tak oddam te serwery się. No wiadomo, nie? No ale nic, ściągam. Ściągam, będziemy się pobawić. Co będzie działać? Masz apteczkę! A Kruczek grał coś? Kruczek parywa. Stracił Męczona połowę pod salą. Grałeś coś? W to? Okej. Jak on, do czego ja Albo Kruczek wyszło zaproszenie. Tak czy nie? Ale... Do Aha, imprezy? do imprezy. No nie wiem, to co, idziemy tam do niego? No, czekaj, możemy iść. No to sobie razem tam przejdziemy. O kurczę. Siemka. Tyle lat. Dzień dobry. Halo? Jak tam działa to coś? Siema. Że H1Z1 coś tam? Próbujemy być. Jednemu działa, innemu nie. No nie mogę w ogóle odpalić meczu jak na razie teraz. Czekaj, się ładuje coś. Coś... To miasto, pewnie znowu będzie, że fail. Nie, bany, shit. No, bo ja na razie tylko ściągam na razie to, a to się ściągnie moment, to się Jak tam było? 6 godzin to już było. kontrolę nad Ile to ściągałeś? A spoko, luzik, ale jutro lecę rano znowu. Jutro znowu lecisz, no? Da, rano lecę. Ja mam nadzieję, że w lata też będę miał takie. Nie wiem, czy w lipcu będę, nie Apteczkę wiem. dla ciebie. Nie wiem, czy będę w lipcu albo w sierpniu. To jest ciężko powiedzieć, to jest ciężki Straciliśmy cel temat. Alfa. Dlatego, że DJ się ma. plany mamy, żeby tutaj coś robić, ale nie wiem, może, nie wiem, nie umiem powiedzieć, naprawdę. Chciałbym, ale czy tak idzie, to nie. Przejęliśmy cel Alfa. Lemmi, wszyscy są nagle online, wszyscy. Gdzie?
Co są? Artur, nie, dobra, Hubert Szectek, czy jeszcze Masakra. No bo Blaku. przez live'a Nanka, bo Nanka na live byliśmy się. Znaczy ja nie wiem czy oni byli, Przemek, ale... no. A ilu może maksymalnie w sesji być? A nie wiem. Czterech? Gdzie? Czy coś takiego? A w H1Z1? A, 4 w grupie, ale na serwerze 150 ludzi chyba jest. No to teraz wiecie, Chyba czemu na- serwery na nie działają. Jak, Wszyscy próbują być. no jak 1000... Nanek, co ty pijesz, ciulu? Co? Red Bulla. Co ty pijesz? Red Bulla. Fuj. Jak to można pić? Ja tego nie Ja lubię. też mam Red Bulla, mam całą lodówkę Red Bulli, muszę chyba też sprawdzić. Ja mam 4 Wszystkie wodę. porady jest jakoś piękne, bo to inne to masz tak. Monster to Chociaż ja wolę bardziej tego Monstera, tego Ja czerwonego. Monstera Lisa lubię, ale Hardcora. tego... Ja lubię tego żółtego. Ale ja tego lubię lubisz tego Rossiego, tak? Rosji, Tak, tak, tak. do Rosji. No, A ja, Rosję. to jest okej, a ja wolę bardziej, jeszcze najbardziej będę spiritować. Dobra, Kiju, weź spróbuj to Tracimy odpalić cel mecz. alfa. Jak ja mam ekran ładowania mam? Czekaj. Ty jeszcze masz ekran ładowania? Zaproś mnie jeszcze. Jak? Eroruję cały Przecież czas. jesteś u mnie w teamie. To wywal mnie i Tak, mnie weź zaproś mnie też. Ale nie mam mnie w teamie, bo mi się grała czekaj. Coś działa. Nie, tylko Zaraz solo. idę na kompa grać, w którym zaraz. Co, działa wam to czy nie? Tylko działa? serwer. Nie działa, cały czas ładuje i wywala. Shit. Czekaj, kogo tu zaprosić? Kurde, ten telewizor nas wyłączy, no nie. Nie wiem, czy cię mam znajomych, bo 10 atakujących. sprawdzimy. Wiecie co, to wy sobie gadajcie, spokojnie. Co wy gracie, bo to Ale sobie live'a. Nie, ja instaluję tego, ściągam tego HZ-a. Bo to tak Też nie działa. nazwali to H1Z1, no kuźwa, by nie mogli normalnie jakoś nazwać, kuźwa. Od czego to jest skrót? Nie wiem. Hiz, trzeba wymyślić nazwę, nie? Nie, trzeba coś wymyślić. Tam to było pedał, a to co to będzie? Trzeba coś wymyślić. Że ten... Gdzie jest to pedała? Od drugiej strony, czy to 1Z1 tam, będzie łatwiej. Tasia Gripa. Easy. O ty, czytało. Daj mi, słyszysz? No. Tasia Gripa. No, Tasia Gripa. No mi też pytało, ale masz ten ekran ładowania, tak? Tracony. Nie, już mam całe menu, no w ogóle. albo w ciula. Nie mów. Gramy w ciula. Ciula. A jest taką gra. Ciula gramy. Karciano. No zaproś Tak? mnie. No. Kurwa. No jest, Robi jest. wszystkich w ciula. Ten Hizi? To jeden taki pierwszy był, bo ten Battle Royale popularny. Tak, to nie, to był pierwszy w ogóle, jaki wyszedł kiedykolwiek chyba. Jak się nie mylę. Chyba nie, był wcześniej to i było, ale Chyba nie tak. było Ale próbuję teraz dołączyć do ciebie. Na pewno się od tego zaczęło. No i później ten. Jest. Dobra. PUBG to zabiło i... A Ale to mi się wydaje, że ta gra dołączyło, teraz tak wróci, jak jest na PS4 Tak, i ja to dołączyłem. gra wrócić może. Ale i co, Pięć działa osób wam to może być panowie? w teamie, to Włączyło się spoko. komuś coś? 5, dobra, spoko. Jak 5 to okej. No to już- No ja wiecie co, ja odpalę to zaraz było. live'a. Niech się to ściąga, wy sobie tam gadajcie, jakby co, bo jest, a ja będę tam za jakiś czas, jak się to ściągnie. Jak się ktoś połączy, to dajcie znać. Piłka jest No do Lego gotowa. połączyło, ale Kruczka już tak... Kruczek też jest, ja widzę Kruczka. W jakim czasie cię Znaczy połączył? widzisz go, ale on jest taki zamazany jeszcze, widzisz? Znaczy chwilę ten, później mi się taki jakby dalej wczytywało, ale się obraz zmienił. Ja taki taki ekran, niewraczny jestem. I później z domu mnie wróciło. Około No. 20 atakujących. Wczorajszy. Straciliśmy kontrolę nad I wrogiem. ostrawę włączasz? Admin mam. No admit masz? O KU. Nie, to nie wiem. Też gość biegnie, już chyba z 10 km zrobił. No i tu maraton biegnie. Wracaj na pole walki. O, coś się dzieje, coś pisze nowego. Dobrze, ja nie śmieję. Dobra, a pan może coś piszą do siebie. No, to tym. Pisze create with coś increasingly better guns. No to nieźle ci napisali. Ile lat, nie no, grał ktoś z was to? Ostatnio jakoś? Ja nie. Co? P1? No ile to skończyłeś? To chyba co jest? No wątpię. Nie na że było 60. 60. Musi być 60, tak. No bo nie było 15, jak Zostało jak 50 atakujących.
Tu, żeby było 15, to jeszcze by się dało grać. To ja na kompie już miałbym więcej. Hiding Hit 1 Battle Royale na PS4 zapowiada się na topę. Bo to nie działa. Kurwa, wywaliło. A już była nowa tam zajawka. O, tu jest tego dużo do czytania. Mogę wam Skoro rozłączyłam. Nie każdy lubi Fortnite, to ta gra może jakoś ten. A jest spokój z tym Fortnite. Ale już drop. Tak, tam Fortnite, fajna gra. Patrz, wchodzisz na YouTube'a w Fortnite, gdzie nie będziesz w Fortnite, kuźwa szygasz się tym wtedy. U mnie w szkole Wszyscy w to zablokowali na YouTubie kanał Ninja i w ogóle Fortnite nie można oglądać na YouTubie. W szkole? Siedzieli i oglądali No, to Fortnite. taki plus, że chociaż internet macie w szkole. Znaczy my też mamy, ale nie możesz używać. Wi-Fi normalnie. No spokój. Dramat kuźwa, no Ale dramat. to Dobrze, już coś działa. powoli schodzi. Dobrze, coś na psy powoli schodzi już. Coraz mniej popularne się robi, niech tu pierwsze już i... Nie wiem, czy coraz mniej Ale popularne. Fortnite kiedyś się wyszedł? wydaje? On już wyszedł parę lat temu chyba, nie? Fortnite? Nie no, Fortnite pierwszy miał wyjść ileś tam lat temu, ale tak to nie wiem. A to jest Pół roku na temu? podstawie mapy Polski. Oni z miesiąc przed tym co miał wyjść już dodali ten Battle Royale, bo nie miało być tego. Za jaki biznes zrobili z takiego indyka, co miał wyjść taki biznes. No. Oni na esport widziałeś 100 milionów tych do nagród dali. 100 milionów dolarów na nagrody. Straciliśmy To taka nie wiem. No i to CSGO miał chyba 17. Pan Bota ładuje chyba. wam, czy... Nie ładuję, A ale niech se dają co chcą, ta gra to jest ścierwo kuźwa dla półprzytomnych to. No ale przynajmniej co chwilę coś tam robią, tak? no, to jeśli chodzi o obsługę gry, no to inni się mogą uczyć. No, Niech robią to ma. Ładuje wam panowie mecz czy coś? tak, Bo mi się tak, to tak. paliło. Ja mam Loda Inga. Tak, to nie wiem, mam tam dowód wchodzić, przełączać ta gra, czy sobie jeszcze pograć? a który okay. się wyrazić kluczyk? Na tym mieście czy na tym pierwszym takim? No widzę miasto, ale nie wiem. Ja pierdzielę. Na pewno jest postęp, bo już idą te wyjaśnienia, jak się To jest to pogra. samo co z każdą grą na PS4. Jest Tak. premiera, wydadzą i Tak. co? Serwery padają, bo psycho. I zawsze zaskoczeni, że tyle osób chce grać. O, wczytało mnie. No. No weź, nie mów tutaj. A ile już czekacie, jak się mogę zapytać? Ej, z pół godziny. Kurwa, O co ja tak cześć, górę Dawid. gram? I co ja to jest, mogę do kogoś dołączyć, czy co? Znaczy mi to tam Ale od co razu. tu się teraz stało? Który to To wywaliło teraz, czy co? Kurwa, jestem w tym. Menu. Ty, no Ej, byłem to już na się mapie ojej. wczytany. Mi też, a już na mapie byłem wczytany, już sobie tam steka. A jak z wami jest? No ja już lecę. Ja. Gdzie Aha, lecimy, my gramy, gdzie lecimy? fajnie. Nie, Gdzie ja lecimy? po prostu lecę w dół, ja po prostu lecę w dół. Dobra, to ja też, ja lecę tam w twoją stronę. Ale to ja mam kliknę, żeby z wami grać. Musisz teraz poczekać, wiesz? Aha, masz poczekać, okej. To jakaś kopalnia jest. Ten triumf okaże się punktem zwrotnym. Cesarskie wojska w całej Europie usłyszą o naszym ktoś tu zwycięstwie wylądował i sławić będą obok imię mnie. cesarza. Ten dzień przejdzie do historii. Na temat tego, jak zwycięstwo Jak Austro-Węgier tu się wpłynęło strzela, jak na tu się przyszłość celuje? Europy, można tylko R2. spekulować. Teraz wszyscy dostają powiadomienia. Temu sukcesowi fala optymizmu jak się prawdopodobnie znaczy zmianę broni? pozwoliłaby Habsburgom jeszcze przez kilka miesięcy L1. utrzymywać kontrolę nad ich wielonarodową Okej, dobra. i wielorasową monarchią. Przeładowuje się kwadratem standardowo, tak? Tak. Ten kółko i Nie, tam się no, buduje. 60 klatek to tu nie ma, ale 30 to jest. 30 jest na lepiej. pewno. Już 15. Ty no, chodzi płynnie nawet, nie spoko. Coś tu się strzela. To ty? No ja tutaj. Idę w tą stronę. Łączę mi jakieś 3. A, shit. No nie pamiętam jakie bronie są dobre. Pamiętam, że MK jest dobra. AK jest taki sobie, bo on tam podrzut miał duży taki. Rzucało nim. Ty, przebieg typ koło ciebie. Położył mnie. Uważaj, biegniesz mu na plecy. Zabuduj go szybko. Nie idzie Ja się tu. pierdolę. Wow. Zaraz burza będzie.
Aha, wyrąbało mnie, ale dobra. Krwawie, kurwa. Podnoś szybko. Idę. O, Arel, siemanko. Dawaj. Ale dostał po kasku, kurde. 23, no spoko. O, załadowało mnie. To a czekaj, może nas dołączy do was z powrotem. Tu już mamy ekipę chyba, nie? 5 osób, czy nie? A, to już razem gracie? Może macie to włączone? No. No, odpaliło nam się. No to czekajcie, idę spróbować do was. Zaproście mnie. No, Babka, nie chcę grać. zaproście Chcę mnie. gościa grać. Ej, zaproście mnie. A w dupie nie. A my jesteśmy z Kruczkiem, lol. Tak, kruczek jest, No no. to ja będę z Lemim. No. Lol. Nie, po prostu byłem zdziwiony, może mogę cię jeszcze zaprosić. 2 miejsca mamy jeszcze, tak? Kijów dostałeś zaproszone? Nie, bo Kijów Tak, to jest mam. 4. Kurde. No i dawaj nam kasę, no. Tu jeszcze jedna Jestem? osoba masz. Lecimy panowie, może koks. Na razie cię nie widzę. Na razie ten... Kijów Jest, jest no. niewyraźny. Jest O, jest, Kijów, jest, padł na dobra. opcję. No i Tak, wyszedł. był, no. Jestem. Był. O, Nie wyszedłem. jesteś. Bo 2 razy dołączyłem i dlatego. Czekaj, jeszcze raz dołączę. Ja jebę. To jest, Niewyraźny jeszcze raz mnie wyślij. O, jestem. Nie jesteś. To wyślij mi jeszcze raz. To niewyraźny Nie. jesteś. Jesteś No teraz. byłeś, no co ty robisz? Tak, No jesteś. kurde, mówicie, że mnie nie ma. Czekajcie. Nie byłaś. Kuźwa, muszę poczekać chwilę. Dony, trzymaj tutaj lidera. Wyślij mi jeszcze raz. No wysłałem ci. Dobra, czekajcie, ja z tego zaproszenia skorzystam. Ciekawe, czy mi to zadziałało. Dostałeś Kijów to zaproszenie? Proszę. No. No jak Kijów dostał to zaproszenie się, no. O nie, czekaj, tobie wysłałem, nie tak. Co wy to uważacie? Ja. Czekaj, mi się wylubi. Brodko, Ja to pierwsze podpalam. O kurde, no to mi się to odpalo. Jestem? Dobra, chłopaki, to ja wam zwolnię miejsce, ja będę spadał, bo do szkoły muszę lecieć. No spoko. Jakieś emotki tu są. Jakieś tańczenie tu jest? Jakieś Siema, emotki i wtedy, tańczenie, czy Gary. tu jest na bank. Jest, Dobra, mówię. Kijów. No nie godaj, że Fortnite'a zrobili. No ale tu są takie właśnie, się nie pytam tylko Czemu? stwierdzam, mówię, że są. F-gatek opuścił. No bo idzie do szkoły. Aha. Jakiś kurczak jest, jakieś ramachanie ręką. Co to jest Kijów w tym miejscu? Dobra, to startuj. Czego jeszcze nanka nie ma? Jakieś są challenge? File connect server. No, to musisz poczekać, aż cię połączy. Graj, kto tam ma lidera? Weź to, no. No. Mam coś klikać w play, A. czy jak do mnie kliknie, to już wszyscy będą grać? No 5 daj. O, I co? high five. No nas to łączy, no ten. Żartujesz? Czujemy się. A, no nie. A? Żartujemy. O, mój. To co to było teraz? Nie wiem, czy ja chcę wiedzieć tak naprawdę. Jak wiecie. To jaka grafika? Mi się ładuje. To na Hawk 3. Tam na PlayStation 2. Ej, załadowało mnie, jeszcze raz nie ładuje, co jest. A mnie też. Tak, to tak jest. Komachał 3. Dupek z grafiką we Wolfo, siemanko, witam. Fajne, że tu te skiny są i tak dalej, no to spoko jest akurat. No. Te maski na ryj. Nawet samochodów, możesz sobie te skin samochodów zmieniać. Można jeździć samochodem? No kurde. Kurde, wczytał mi się to.
jakiegoś... Dobra, gdzie lecimy? A, pójdźmy, ja Gdzie lecę. lecimy? Się jakoś zaznacza? Jest chętny. Nie wiem. Wiecie, gdzie lecimy? Tam są Nie góry wiem. i tam przed tą górą na środku wyląduję. Gdzie? Co? O czym ty mówisz? Tutaj, gdzie ten taki las jest? Coś Jak tam? masz teraz tam dużo krzaków. To gra, to chodzi 60 FPS, co gadacie? Może z góry tylko. Gdzie lecimy? Gdzie wy jesteście? Patrz, Ja patrz na lecę mnie. tutaj gdzieś... Kurde, jaką wy macie ta. Ja was widzę? A, my się widzimy, dobra. A gdzieś na jakiś Nie. dom lecimy. Ja tu nawet nie kontroluję lotu, po prostu już wylądowałem gdzieś. Mogę skałę rozwalić? Dobra, no ale my jesteśmy gdzieś tam. Kilo. Gdzie jest kilo? R3, jak przytrzymasz to w dół ci. O Jako kurwa, ty ty tu ktoś wylądował. To To to? jakiś typ jest. To Jak ty, się to bić? ja To jest jestem. ty czy ja? To ja, to ja. Dobra. No to ja. Ej, chodź, ej. Ej, Ty, chodź, już zatańczymy coś. sorry. No. Ty, Tak. lama. Kurde, czyta mi się Jak ty to. to zrobiłeś? Dobra, idziemy na tą chatę. O, jest! Kuźwa, jest! Wlazło. Trzeba, Tak, prawda. Ludziska wlazło. Siadaj w traktor. trzeba broń jakąś znaleźć. Ty. Ja znalazłem. To trzeba coś tu mam. w to grać. Ty tak? znalazłem plecak. Tylko nie wiem jak się z tego korzysta. Dobra, mam plecak. Mam broń. To samo się z automatu zakłada. Coś mnie zabił. Ty, co to? To ty, kurwa. Mam pompę. Czekaj, muszę ustawienia zobaczyć. Nie czuło się Szukaj teraz, nie jakoś. czekaj. Jakąś broń szukać. To jak nie pamiętam, ja myślałem, że to jest nasz. O, coś tu No, masz. sensitivity. Na 50 sobie mam. Nie grać w piłkę! A Peter poszedł? Tego live'a puszczę. O ja pierdzielę. Jak się broni? Ty Kijów, masz tutaj tą... Nie. No, Nie to. kamizelkę tam masz. Czekaj, bo się broń zmienia. L1. A przytrzymujesz. Magnum. Kamizelka. Czy to jest... Jeszcze czułość muszę zwiększyć. Czy to się tym czułość zwiększa? No ustawienia. Kontrol 60? No ja dam 60. Ale kurde, Jest to za mało. to działało, no. Kontrola. No, dobra. No już A gdzie lepiej jest trochę. kruczek? Gdzie to jest? Kruczek mistrz. Nie, Nie mam. Wącham krew. Ej, a jaką sobie broń mogę Ej. wybrać tutaj? Czy no jest jedna? Nie no, co znajdziesz, nie? Ja nie mogę, no tylko się drzwi otwiera. A my jesteśmy teraz w strefie jakoś. Dobra. Ty się strzelasz z kimś, czy Magnuma mam. ty też? No tu ile rzeczy jest? Piszę Tak, kościem, że to jest tak. bruk. Czekaj. Weź co ten. Chemce weź. Wziąłem. Czebiki sobie wezmę. Pompę tu masz pode mną. Mam pompę. To nie, to moja pompa. Bandaże sobie wezmę. Nie. Kadiusz, siemka, witam cię. Te i... Aha, Jak się wchodzi w ten... Mam buty. Co się wchodzi? Plecak, gdzie się wchodzi. Nie używaj bandaży. To co to chodzi? 86, 31. Cicho bądź. Idź mi A stąd. 86 głosi 31 drużyn. Chyba. Jak się wchodzi w ekwipunek. A, nie, dobra, już mam. Jak? Ale nie, bo tam nie powinno takie, że się tworzy te... Jak się wchodzi w ekwipunek? A to. Ej, chyba gaz idzie. Musimy iść do Kadiusz, a w strefy. porządku. W porządku. A rano mam teraz troszkę Nie no, się otwiera ten plecak. pogrom. Ja też nie wiem to. Wszystko dobrze.
Składa, tak się może. O, piłeczką, to rozumiem. Idziemy do strefy, nie? O kurwa, granat. Tak, za darmo jest. Jak sobie kupisz? Beta jest za darmo. I Kajo to mam lecieć. Gra też jest za darmo. Czekaj, muszę kamienia trochę narobić. No, ale dołączyłbyś do nas. Ty dawaj, bo tu coś jakiś... Ta muzyka z Terminatora się odpaliła. Samochód jest tu, na prawo. A nie, w strefie? Nie. A strefa już idzie? Gaz sprytny. Tak, Ta, idzie strefa, idzie, uciekaj. O chuj, No gdzie jest strefa? Ej, a do kiedy jest ta gra? Ja się brać. Nie To wiem. nie cały czas. O, Nie, się Beta pojechało. będzie cały czas? Nie no, po becie od razu pewnie chyba będzie ten, nie? I ma być darmowe, więc... Mają mnie, mają To mnie. początek... No to coś jest do kupienia, widziałem w tym storze. Bo mi się ściągnęło. No, to pewnie powiem jakieś graficznie Steamie, to, obrazy, no... Jest dobrze. Mają mnie. Jest dobrze. To nie to tylko... Ale nie jest, nie jest to tragicznie, ale ci powiem, no... Coś za coś jest to. No No, wiesz, ziemia i jakby parę miała drzew, być nie? nie wiadomo jaka grafika, kurde, no to... Mogłoby grać 10 osób, a nie tam 100, nie? 150 nawet. Dzięki. Kurwa, gaska jest... Duszę się. No też. 70 życia mam, dobiegnie do strefy. Hałasuje. You're in the toxic gas, jakbym kurwa Rambery, nie no to widział. pamiętam. Lizon Ty wali. pad mi wibruje, o co tu chodzi? Ktoś ci hakuje, pada. Ja zmęczyłem się raczej, nie mogę biec. To nie mogę. No bez kitu. No bo w strefie jesteśmy, ja właśnie wibrację muszę wyłączyć. Ty, no gdzie ta strefa ci się nie skończy? Jak ona daleko idzie? Nie wiem, Pola, pany. no ale auto tam widzę przed nami. No to można O, się dobra, podnosić. wybiegłem, ty. Tak. Ja wybiegłem. Arel się pytał, czy idzie celować nie z widoku pierwszej A. osoby. No nie. Jak stanie jako pierwsza osoba, to O, On to nie z wibratem. O. co tu jeszcze jest? Jak co? 30 sekund i znowu będzie strefa szła. Ty dawaj, tu auto jest przed nami. Widzę, tylko jakieś te bieganie słowne. A powiedzcie mi, jak się tu broń zmienia. Nie L1. wiem, przytrzymaj. Nie, a wystarczy kliknąć, ci zmieni na drugą broń od razu. Tak też. To nie idzie nie. znowu. Ja na razie tak liczyłem 30 sekund życia. Udane Ja widzę, jak zobaczyłem. Sprintera się bawi. A ja. To? Który? Co? Nie, to Sprintera, nie wiem o co chodziło. Też nie wiem, o co chodzi. To że ja się bawię w Sprintera, bo lecę. Kurde, tak daleko A, idzie. Sprintera. Ale myślałem Splinter. A. Ty, patrz, ktoś dogonił mnie schody gaz. postawił, widzisz tam, po prawej? No widzę właśnie, ktoś się buduje przed nami, szybko. Kurwa, znowu ten gaz. A tu strachu się nie dało uciec. Nie, to jest auto gdzieś. Albo było. Jest, ty, mam jeepa. O Tak to się kurna, to się ładują. Czekaj, idę do ciebie. Siadaj, siadaj. Idę. To jak tam się jedzie? Mogę się leczyć w trakcie. O, mogę. Czekaj. Ja, ty jesteś mi tutaj nawiguje. Ale wow. Muszę zatrzymać, żeby się... Muszę się zatrzymać, żebym się uleczył. Ale jedź do strefy pierw. Dawaj drifta. Dawaj gaz. A paliwo też trzeba zbierać, widzisz? Aha. To diesel to mało pali, kurde. Ile to ma? Dawaj, bo do 19 życia mam. A jak się przyciska, No żeby jest. wybrał te bronie, co mam? Aha, kruczyk to Teraz wywaliło. trzymaj się, ja się uleczę. Okej, Też się lecz. leczy się. Ty coś strzela. To nieźle mnie wywalił. Kruczek. Weź tu gdzieś się schować za jakimś A kamieniem. Ja No, no, jak mam do strefy wybrać następnej, co? inną broń? Na przykład, żeby pistolet... No ale jeden się trzymał. Czekaj. Tu Ale musisz ja tam znaleźć przytrzymam. inną broń. Jedziemy do strefy od razu gdzieś dalej. Na takiej Gdzieś zasadzie, trzeba no dobra. złapać. Choćby disconnecta mi zrobiła zbrojenie. Ty, sprawdzamy czy tu jest jakiś ten lepszy
Lód? Ale mnie ktoś chyba musi zaprosić. Kurde, same shotguny. O. Dobra, Tylko się szybko Zobaczmy planuje. teraz, Ty, no, bez kitu ta muzyka jest jak z Terminatora. A L1 się nitro włącza. Poczekaj na mnie, ty. Ktoś Nitro. jedzie ktoś! No to zabij go. Można w niego wjechać autem? Stój, gaz mnie goni, stój. Wsiadaj. O kurde, jaka czułość. Trójkąt. Coś mam porąbane z dźwiękiem. O kurde, teraz będzie moja pierwsza życiowa Ty, szansa rzut leci zginąć. przed nami, widzisz? Ty, przed nami Jadą jedzie... przed jakim ty. gościu? Kurwa, i przed nami też jest. Wyskakuj! Nie wiem, czy teraz mnie dobrze słychać. Dobrze. Kuźwa. Tu gdzieś był... Mam go! Aha. Fuck, ale jaja. Ale żech się zabił. Ale dostał z pompy w ryj i co? A Jakiś nie, dobra, szkielet zabiłem go. Zabiłem O go. fuck. Dobrze jest. A nie, zabiłem go. Tak, zabiłem, a coś tam było, że nie wiem. Tak, to że w grupie jednego killa mamy spoko. To poszaleliśmy. Oj, dobra, nieistotne. Teraz tak, muszę tutaj coś porobić, tak? Czy tu mam jakiegoś klienta? Tutaj play. To działa tu? Znaczy nie, odpaliłem na razie, wiesz co, patrzę co tu mogę zrobić, jak mogę wyglądać, jakieś pierdoły tutaj jakieś są. Ale gra ci załadowała? Emotki najważniejsze. Szczepeczka, o. Chwilow sobie wybierz jakiś tam dobry. No, No to jest bez różnicy jaki wybiorę, tak? To nie ma znaczenia. Tak. Bo to drzewo, bo to jest najważniejsze, by dużo mieć materiałów do budowania. Ale czemu ja jestem kuźwa... Ja chcę być chłop, a nie baba, kuźwa, co to To jest? masz charakter jest na dole. A, tu masz na dole charakter, dobra. Ja się zmienię. Ten jest Dobra, spoko. tutaj. Cię chyba zaprosiłem. Czekaj, proszę. kluczyk. Wiem, kliknąć. Wysłałem. Siemano. o, Siema, ja Jankes. cię krę. Jakie spóźnione wszystkiego najlepszego, bo ja na Facebooku nie składam życzeń. No, wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego. Ale gdzie jest pewny? Tak, gdzie jest flaszka? Ale flaszka musi być właśnie. No. Jeszcze jest. Jeszcze jest połówka flaszki w Słyszysz, a do tego Guido jademy? Dobra, w Okej. dupie z tym tam, później to wszystko poustawiam. Ale Chyba, że czekaj, broni jakieś mogę zmienić? Coś mogę Co ustawić wiem. z broni? Nie, no to tylko skiny no. ustawiasz, wiesz, a i tak broń jaką znajdziesz, taką masz. Aha, a to ja, Dony Gro z nami, nie? Dony. Arel się pytał o Tak ciebie. jest, on mnie... On mnie skurcz, kurde, w łydkę złapał. O, mamo. Słyszysz, Dony? Słyszę, no. Arel pisze, że Słuchaj, Sylwenu. leci. Teraz Gdzie, na mnie? team Nie, jakiś. to nie ma czasu. Dalej, team. Kto do mnie dołącza? Do mojego teamu. A, Czekaj, Zaprosiłem cię. gdzieś ty jest? Do kogo ją? Peter, Całkiem zaprosiłem cię. spokój mi. Nie najgorzej. Moment, Nie, musisz jest zaprosić- jakiś mam team i teraz możecie do mnie Dony dołączyć. musi zaprosić, No, zaproponować. Nie, Dony zaprasza, kto zaprasza? To zaprasza. no tak, zaprosiłem cię, wysłałem ci. No. Wiem, dobrze, że powiedziałeś. Już widzę, dobra, Dony, już. Co, będziemy wszyscy teraz razem? Czy co? Podobno. Ja. Czekajcie, bo wrzuciło mnie z mojego teamu i teraz może dołączymy do waszego teamu. No tak Jeszcze powinno nie wiem. być. Jeszcze nie wiem. No jest. Dobra, jest. A, jestem, no teraz mi się pojawiło, dobra. Ze znaczkiem Pełgeota. Dobrze. Nie, na Król siłę się... Król dżungli. Będzią.
Będzie, ale muza jest fajna w tej grze. No, fajna ten, jak z Terminatora. Jak tam gdzieś jakiś strefa cię dochodzi. Trzeba Kabotyn. To zaczynaj. No już poszło. A ten... No znaczy teraz, no. A to raz... No jest, szukanie ma. Search information. Average ten 11 minut. Weź jeszcze raz. Wait. 11 minut mamy czekać? A wyście mnie zaprosili, czy jakoś? Czy co? No jesteś. Aha, Nie, są. no jest, już jest. Dobra, u góry. Ty, dlaczego nie mogę teraz? No. Kabotyn ile waży? 10 giga. Weź Ty, jeszcze ale raz. ja- kurwa. Monsterek? 11 minut. Powiedz, że monsterek. Nie wiem, ale teraz nie mogę. Lemi, masz tego może. monsterka w green screenie, czy nie? No ja To jest pierdzielę. 13 minut, a ja cię Czemu w pierwszy. green screenie? On taki jest, czerwony. Znaczy nie, bo chodzi, że że ja muszę mieć w green screenie. Czemu? Ale mi lokuje produkt. 1000 miesięcznie. Ty. Coraz więcej Bo ty ten, nie sprzedajesz tego produktu. A, rozumiem, dobra. Nie, chodziło mi, że alkoholu się już na streamach nie pije. Czemu nie ma czatu u ciebie? U kogo? U Petera nie ma czatu. Jak nie? Nie ma czatu. Jeszcze. Przecież Emil spamuje. Gdzie nie ma czatu, kuźwa? O czym ty gadasz teraz? Nie mam czatu u ciebie. Ale na czym? Na tym YouTubie? Na streamie. Chodź śwież może. Się też tak na Jak nie ma, jak telefonie widzę, że piszą. czasem dzieje. No ja nie mam czatu. Właśnie ty, Matim się pyta, Nanek, co ma Monster wspólnego z Alko? Powiedz mi. A, no bo... Dobry. Co, nie można Monsterka? Piszesz, można Monsterka, piszesz, to Monsterek. Monsterek, normalny, no. Dupnąć monsterka. No, ale można. podobno w To Polsce jest weszło po takie 16. coś, że na streamach O jest. piwa No. nie można pić. Tak? Dlatego nie pija. Wstacę w woreczek, Można pić, tylko torebkę trzeba dać papierową i ustawienie. Mają w zielonym opakowaniu Podeszło. włożonej. No, Trzeba tyle też musi mieć 18. Zanim się ktoś zgłosi, kto cię tam zgłosi, Janonek? Sami swoi. No, wiem. Można dawać wódę. Litrami się to nie zgłosi. No, Ale Monsterki się są dla ludzie gimbów. konferencje- A mogę przynieść Red Bulla jak trzeba, mam Red Bulla, mam jakieś inne też, no, ale Monsterek wziąłem, bo jest duża puszka. Dlatego. Będzie więcej picia. I tak jedno ścierwo. Weź jeszcze raz, no 15 minut nie będziemy czekać. Dodaję za No każdym dałem, razem. a, A, jak wiesz, dużo wait, razy jak mówię, to- dobrze, możesz czekać 3 minuty co 15. No. To jest przewidywalne to co. Wiesz, lepiej zostawić już może, nie wiem, niech leci coś, już zobaczymy. Siemka, Miluch. Zobaczymy, może coś się odpali, no. Przez ten czas może się pobawić tutaj, o. Na przykład Rides, co my tu mamy, jakieś fury. Ale wiecie, jedno co mi się podoba, wiecie co, bo ja wam powiem, co mnie odstrasza bardzo właśnie w Battlefroncie. To właśnie takie dziecinne, ten wygląd taki, kuźwa, jakieś takie... Na Battlefroncie? Na Battlefroncie, przepraszam. No, wiesz, takie dziecinne, jakieś biegały, jakieś lizaczki, kuźwa, gówna takie, no dla dzieci upośledzonych. A ja właśnie chciałbym coś takiego pograć sobie, jak na przykład, że wygląda jak koleś, żołnierz, wygląda jak żołnierz, kuźwa, normalny. No to też zobacz, patrz jakie są Skiny za kolorowe. wszystkie te Zobacz. kolor. Tylko, że Różowe wiesz, są kurteczki. tylko żeby to też mapa była taka, wiesz, Battle ten front cały byłby ekstra, gdyby zrobili, wiesz, Fortnite, mapa jest okej, Fortnite, mapa jest okej. Fortnite. Zostaw Lord Vaderów w spokoju. Fortnite, przepraszam, mi się pieprzył teraz, wiesz, no, Fortnite. Co jest A to też zobacz Battlefrontem, sobie, też kuźwa, takie dziecinne, są takie kolorowe. I takie, wiesz, właśnie chodzi o to, żeby to było takie, kurde, Z pazurem takie. Ale kurde, jak tu jakieś takie... tu im ta grafika wyjdzie No, i zobacz. i się to nie będzie cięło ani nic, no to fajnie będzie. Na razie jakże... No, już mi się wszystko pieprzy, kuźwa, Battlefronty, Frontnighty, A, bo Battle zakochany, Royale, kuźwa, Wyziaku. wszystko jeden smród. No, zakochany, co wy chcecie ode mnie, no.
Wybaczcie mi. Kuźwa. No ale jak szybko potwierdził, w razie jak wyglądała, nie? No, wiesz o co chodzi. Kiedy God of War? Ojej, nie wiem, jak wrócę z urlopu. Jutro lecę rano. Znowu na urlop. Jak wrócę z urlopu, to pewnie tak, pewnie gdzieś tak w połowie czerwca. God of War fajny, kurde. Fajnie się skończył, na bank będzie następna część. Coś w tym jest, Kabotyn, coś w tym jest. Ale grałeś ten? Tą ostatnią część, tak? No, no, Tony? Tak, przeszedłem już, no. A, to spoko. Ale powiem ci, jak nie będę ci zdradzał co jak, ale to było takie zaskoczenie, że masakra, jak się okazało, kim jest ten młody, no. No, pewnie dziecko, kto zrobił komuś. Tak. Pewnie był ojcem swego starego. No, nieważne. Tak czy siak ten... Tak czy siak, no ja to będę grał, ale muszę w trójkę jeszcze przejść, nie? Dobra gra, dobra jest, kurde, naprawdę. No, jak jest dobra, to spoko. Bo te materiały wstępne, tak jak je pokazywali wcześniej, jak ta gra zanim wyszła, to takie kurcze były... średnio mi pasowały. Nie no, jak to grałem, to kurde, nie, jak to grałem, to nie mogłem przestać. Nawet tak czas przy tym leciał, że masakra. Dawno Powiem, żadną że grę teraz tak do nie mnie sobie siedziałem. męczę tego Tomb Raidera, tego co Ja, było ale ostatni, jaki bez tam wyszedł. spoilerów, bez Zajebicho spoilerów. giera. No. Zajebicho giera. Tomb Raidery to przeszedłem teraz. Zajebicho, ja to kusia żałuję, że ten czekałem, ale wiesz, na Xboxie mam, w Game Passie mam za free, to okej, nie? No. Zajebista gra, naprawdę. Ja na- Lepsza jak nie, Uncharted, ja na moim Play- zdaniem. No też mi się tak wydaje. Utracone Ja nie dziewictwo. pamiętam czy na Xboxie, czy na Play... Nie, na Playce przechodziłem, na Xboxie. nie. Ale przynajmniej gry są warte siebie, jedna tak czy jak jeden, drugi tytuł są warte siebie, no więc Mhm. już bez Czekam różnicy teraz. tam kto lepszy. Na tym E3, kurde, jakie zapowiedzi tam będą. No, Spidermana pokaż. Oby. Ten Spider-Man też kuźwa już mógłby wyjść. No to było we wrześniu, nie? 8 września. Ciekawe, czy Ale tam powiedzą multi w końcu coś więcej o tym, o The Last of Us 2. będzie. Multi to do Spidermana. Może. No, Royal Spiderman. Tak. I będziesz się pajęcie nam strzelał. Kurde, to było lepsze niż Fortnite. Jak ktoś tu Wiesz, tam. cyko, to żeby tam W latach po mieście. wejść w mecz czy co? No czas No leci, właśnie- trzeba czekać. Trzeba No czekać. właśnie czekamy, nie? Bo jest 7 minut i wiesz, no czekamy, no zobaczymy. Nie no, Jak tyle kilka się poczekaliśmy, to poczekajmy, no. z 11 się 15 zrobiło. Zaświeżymy to będzie 30 minut. A ten nowy Tomb Raider w tym roku ma wyjść? Shadow of Tomb Raider. Tak, tak. Ten Tomb Raider nowy ma wyjść we wrześniu chyba znowu A może też. wrześniu Tak. nawet. Już nie Kurde, pamiętam, znowu trzeba 12? przygotować Czy gotowe jakoś? na jesień. Na pewno Spidermana wrześniu, nie? No jak zawsze na jesień kuźwa. Tam trzeba mieć kabzy tak, że głowa boli. Tam wychodzi wszystko. No na sam Tam na wychodzi sam FIFA, październik. NHL, Battlefield, The Call of Duty, tam wszystko wychodzi, tam wszystko No wychodzi jedno to po zobacz drugim. na październik. Masz Call of Duty, masz Battlefielda, masz Red Dead Redemption. Jeszcze Redemption, no. Masakra, we wrześniu Spider-Man. To 300 funtów trzeba mieć. Na samym 300-400 O prawie kurde. funtów na jesień. To co? Na Polskę wyjdzie około 1000 zł na gry. Koło dwóch. No, z 1800. No, koło dwójki trzeba liczyć. Co, które? O czym? Także na wszystkie te premiery, Nie, co się najpierw- chciało, nie? A, no, No jesień. no, to Także trzeba mieć na pieniędzy jak gnoju. Pokryją mu tam kurwa węgiel wynieść. Tak, po pierwsze Wagon. Nie, najpierw muszę sobie porządny komputer kupić. Ty też będziesz kupił. No, ale, Ja tu ale ostatnio faktycznie. patrzyłem. Dobry był. Słyszysz, jak mnie poniosła fantazja 1200 na funtów. takiej stronce, za czym tam Kaj No, Lipton wcześniej usługiwał. Jakże chcę te wszystkie Mhm. części tak na oko, jakoś tam dobro, płyta, gówno, jakiś tam ten.
to wyszło u nich, jakby kupił te części, to mnie wyszło 9,5 tysiąca. Ale powiem wam coś teraz a propos komputerów. Ja swój komputer kupiłem, Nanek, to nie jest głupie co ty mówisz, bo to tak jest. Ja kupiłem komputer mój 4 lata temu. Dokładnie jakoś w październiku, jakoś na jesień będzie 4 lata. 4 lata. No, 4 lata zobacz już. I zobacz, pamiętam, moja maszyna... unboxing go robiłeś, czy coś takiego. No, i ta moja maszyna jest ekstra maszyna do dzisiaj. To jest ekstra maszyna do dzisiaj. Tutaj włożyć tego, jakiegoś tam, tego GeForce'a nowego, jakiegoś tam Nvidia, któryś tam kuźwa z tych tamtych 1080 no. I to jest komp, który śmiga pięknie do dzisiaj. I o co chodzi? 4 lata temu jak kupowałem ten sprzęt, na złotówki jakoś nie zapłaciłem chyba 7 tysięcy, tak? 7 tysięcy złotych. I to wystarczyło, żeby kupić elegancki sprzęt. Teraz, jak patrzyłem ostatnio, bo tak mówię, na jesień może kupię sobie nowego kompa, tego rezerwowego, wezmę nowy. I tak sobie szukałem i przeglądałem i coś chciałem kupić takiego, odpowiednik sprzed 4 lat, czyli coś na dzisiejsze standardy, nie? Coś na dzisiejsze standardy, coś wtedy kupiłem. 2 koła więcej co najmniej, no? No kuźwa, powiem ci, nie mogę zejść poniżej 2000 funtów, nie mogę. No ale wiesz czemu to jest, czemu karty są drogie. No ja wiem, bo tam te bitcoiny podobno gówniane, tak? Zgubią czy coś tam, tak? I ramy tak samo, nie wiadomo czemu ramy też poszły w górę. To chyba teraz kopią na pamięci ramy. Ale serio, no chore to jest. A jak chcę kupić kompa takiego powiedzmy w okolicach jak mój kosztował 7 czy 8 tysięcy, to jest coś takiego jak ja mam teraz. To żadna rewelacja, to zamienił stryjek siekierkę na kijek, kuźwa. No. Nie ma sensu nawet. Masakra. Masakra, powiem wam szczerze. No za grafikę trzeba dać 3,5 koła. No grafika, ja powiem, mój kolega teraz kupił kompa, pracuje z nim, dał chyba 12-13 tysięcy złotych jakoś tak za niego razem. O fuck. I grafa sama kosztowała właśnie jakoś, tak jak ty mówisz, Kluczek, coś koło 4000 złotych sama grafa. No i drugie tyle procek, kurde i masz. No i połowa z tego... A Procek połowa z tego kupił i 7, a ja chciałem i 9, nie kupić. O kuźwa, to ja i 9 w Polsce jak żech oglądał to chyba 4,5 tysiąca. No tak kosztuje, no ale wiesz Nanek, nie kupię i 7, jak mam i 7. Do srania mi kupił i 7. Te płyty głupie płyty główne z porządnej, wysokiej klasy półki, kurde 3000. I to jeszcze... tak, ale taka ci jest potrzebna, Nanek, ale za 1000 zł jak kupisz płytę, tak mniej więcej, za około 1000, 800 zł starczy, Nanek, to jest już dobra płyta. Dobra. Będzie, wiesz, Nanek, nie przesadzaj z płytą główną, ale też nie oszczędzaj na płycie głównej, bo to jest podstawa kompa całego. Właśnie to jest to. I przede wszystkim pamiętam jak kiedyś kupowało się zasilacz, zasilacz jest fajnie, nie? No zasilacz też, żeby jakiś stabilny był, nie? W miarę, no. Ale czym większa, mocniejsza karta, tym więcej ten zasilacz watowy, nie? No pobór jest niby większy, ale to tam, wiesz, to tam według mnie zawsze opłaca się kupić droższe, żeby mieć zapas, nie? Zapas jak zapas, ale żeby on był stabilny. Droższy nie zawsze znaczy Nowinki techniczne zawsze się przepłaca, niby, nie? Bo to za nowość płacisz. Tak czy jak Nanek, to jest prawda, kuźwa, tak drogo to jest, wychodzi komputer kupić, że normalnie popatrzyłem, no dramat. Ale ja ci powiem, mi jest szkoda na przykład wydać, załóżmy, tak jak teraz te 9000 za komputer by trzeba było dać, czy tam 10 tysięcy, mi jest szkoda wydać 4000, wiedząc, że za na przykład rok, 2 lata, nie wiem, będą aktualizacje do programów czy Windowsa aktualizacje i on się będzie mi powoli zaczynał mulić. No widzisz, ale ja mam swojego kompa 4 lata, zobacz, nie instalowałem na nim nic. Przez 4 lata nic nie robiłem i jest on... I on działa perfekcyjnie, Nanek. Jak kupisz ten sprzęt elegancki, ekstra, to będzie chodził pięknie. Uwierz mi. Mój chodzi 4 lata. Nigdy nie było na nim nic reinstalowane, nigdy nie było nic robione, kompletnie nic na nim. Wszystko śmiga jak trzeba. No, dlatego ja gram na konsoli, żeby się nie martwić o to, czy mi kurde gra pójdzie, czy nie pójdzie. Ale wiesz, nie chodzi... Tylko, że ja przez te 4 lata w zasadzie nic nie instalowałem innego, jak tylko OBS-a, Explita i kilka programów, tak? Do obsługi dźwięku i wszystko, nie? No. Ale działa to wszystko, działa, jest okej i powiem ci, Nanek, wiesz, Nanek, może deala zrobimy, może chcesz mój komputer kupić, a ja sobie kupię nowy. Słuchaj, jak mi go podpiszesz,
Ej, gdzie lecimy? Ale jak ja ci go wy już podpiszę, to lecicie? będzie warty 9,5. A to dobra. No. To palcem go, wiesz, poczekaj jak się skurzy i palcem go tak podpisz. To dawajcie to Ja- na to. To czekaj, Mi się bo ładuje mnie jeszcze jeszcze. szuka, ja jeszcze nie lecę. Nie, ale Lemi co, na tak. tym twoim Full HD idzie, nie? Nagrywanie. A ja No kurde, ty możesz to wszystko robić, nagrywać Full Znaczy, wiesz HD, co, możesz tutaj streamować Full HD jednocześnie, wszystko możesz robić jednocześnie. No ja się boję, że po prostu mam takie zdolności, że mógłby go zajechać, wiesz? Żeby przy mnie by się Full zaciął. HD to już nawet sobie... Full HD to już sobie z konsoli zrobisz. Tutaj możesz, Nanek, ja robię 10 rzeczy naraz, tu kuźwa różnych, odpalam, tu wszystko mogę, ja renderować jeszcze jednocześnie mogę i wszystko No idzie. fajnie, to właśnie. Gdzie wy jesteście w ogóle, bo ja sam lecę? Ja nie wiem, co, to mi jeszcze Ja już szuka. jestem na ziemi. No właśnie, No. Mi się odzaciął coś. O Kijów, czekaj. Ja sam A ja jestem. jeszcze... A ja w kolejce jestem. No jest też na A ziemi. ja gram. Jestem z Nankiem, Kijowem, Kruczkiem, gdzie jesteście? Aha, to zajebiście. A gdzie tu gana dostanę? W chałupie. Musisz znaleźć sobie. Kurwa grana A ja rzuciłem. gdzieś w lesie wylądowałem, mówię, będzie bezpiecznie. A by cię A jak szło. się siada do samochodu? Trójkątem. A mi się zaciął pad. Nie umie. A mi chyba się gra zacięła, bo wy już gracie, a mi jeszcze tutaj szuka. To w którym się strzela? R2 A, L2. to są spolone sam. Nie. Dobra, No dobra. Nie, no nie trzeba, nie, coś to jest tak rozwalone. działa już. Nie działa. No i ja Zapłacę. jeszcze w kolejce jestem i jeszcze w ogóle nie wiem o co to chodzi. Kurwa, jakiegoś gana potrzebuję. Ja mam kuźwa już 2 gany, ale żaden mi nie strzela. I coś jest? Kijowa, co ty masz takie to żółte, niebieskie? Co to jest? Jakiś kewik? Co to jest? strzał. Kamizelka. Nie, ja to gram. Aha. To wysoka Dobra, jakiś już. pistolet mam. Nowego gana Ty, znalazłem. ktoś tam biegnie, kuźwa. To ty? Nie, kto to jest? Przy jakichś tych hangarach, czy co No to jak jest? kogoś masz kolorowego, to jest nasz. Tu z boku masz A to kolory. nie. Dobra, Chodźcie to ja- gdzieś wszyscy razem się zakryjemy. O! Ja na solo skaczę. O! O, jest gun! O, kuźwa, jest gun. Dobra, Ile tego? I strefa idzie. mam gana. A widzisz, jak znajdziesz kurde combat buty, to szybciej biegasz. No Teraz tak. w tej stance. Tak, a na solo od razu mi połączyło, nie? A, tyś tu jest. Twoja strzelam, naszego nie. Ja idę do górki, jak ktoś będę zaraz zginie. No kurde. Za gówno. Dobra. Dobra, widzę. No ciągle mi się pad zacina, no co jest? Nie mogę się ruszać. To nie, pad ci się zacina i na gra się zacina. O! Jakieś Ja. pokrzewy znalazłem. Nie, coś Kruczek, być, chodź, bo- wchodź. Ja tu jest. Coś musi być, bo ja kurde nie Tu masz mogę kamizelkę, tego. ej. Jakie diabły. Kruczek, tu masz. A ja. No, kamizelkę. Ej, nie strzelaj we mnie. To są nasi, Dobra, nie, okej. kto to jest kuźwa, ja nie wiem. Masz My oznaczenia. jesteśmy tu znajkiem po drugiej stronie. Ja nie wiem, kuźwa, Co zabili za mnie. dureń! Ja, kuźwa, Oni są na podświetlenie jakby, wiesz? Myślałem, że nie można Ty, zabijać, ale- sorry. ale strzelałem w kolesi cały czas, kuźwa, tam się nic nie działo normalnie. Nie, nie wiem. Ja pierdzielę, co za... No, chodźcie się schować, bo strzelają do nas. Strzelają do nas. Ten głupek do mnie strzelił. Już zginąłem. Gdzie ty lecisz? Jakiś kurama. A wy tak jesteście na poświetleniu, dobra, zaraz widzę. A tu nie ma czegoś takiego jak uzdrowienie, jakaś apteczka? Jest coś apteczka, takiego w ogóle? Są. A podnosić się chyba nie może. No kurde, ciągle mi się Można. pad zacina. Tak? To podnieś się Ja Lemiego. ostatnio jak gościem mnie strzelił, to co padło. Mam 17, co jest lepsze? Mam 17 czy mam 4? Chyba mam 4. No, 15 minut szukania, minutę grałem. No i spokojnie. Pierwsze... Na solo od razu łączyć. Ty też Tak, taki debil miałem, no chyba 30 A na solo od razu No. łączy, tak? tak, bo właśnie nie poszedłem na solo jak was połączyło, A no nie? wiadomo, że w 5 trudniej. No dawaj, idziemy. No, tak może być. Obserwujesz Peter?
O To nie kurwa, mogę spaliłem się. Coś tam przelewałem, ale... Czekaj, coś miałem sprawdzić. Pisz jakiś gaz, Adventures, 35 sekund. Chodźcie do strefy. No kurde, muszę ciągle włączyć tak, że wychodzi z gry robi. Jak się idzie do strefy? Dobra, tutaj. No Sięgnie do strefy. Nie wiem, chcę zobaczyć, bo... Mogę wsiąść do ciężarówki? Nie, tylko do tych aut są tak podświetlone. No. Kurde, Nie, to są... Bo ktoś się pyta, czy gra wymaga plusa, żeby zagrać, jakby nie można Nie, po bo ja prostu nie tego mam sprawdzić plusa. samemu. Nie, bo ja nie nie mam wymaga. Żadna darmowa gra nie wymaga plusa. Jak do strefy wolę, nie? Jak To jest. Znaczy pełna gra jest napisane, że wymagać będzie. Jest napisane Tak, full tak, game proszę requires bardzo, PlayStation Plus. Ej, czekaj na mnie! Tak? Sam Kijo. Battle Royale może nie, ale nie wiem jak to Kurwa, wygląda. Kijo, jak to skąd ty jest. Ej, czekaj na mnie! Siadaj. A to można na necie wszyscy sprawdzić. Jak się tu siada? Trójkąt. O, skocz na to. Nic się nie dzieje. O, O, jesteś. jestem. Danek, nie ma miejsca dla ciebie, Co za sorry. Minuta ciuli. sprawdzenia, żeby zobaczyć. Czekaj, bo ja to was obserwuję. Ale koledzy. O, fajny Ja musiałem kolor. ja musiałem sobie na solo Mogę pójść strzelać pograć. z tego z tyłu. Z tego co ja pamiętam, to tutaj można policyjnym autem szybciej się jeździ chyba. A my czekaliśmy prawie 15 minut w kolejce, więc... Dobra, chodź, idziemy, jesteśmy w strefie. Gdzie ty jesteś? Ale O, później nie chcę. wiesz. A na gdzie jest? Kuźwa, się mnie wywali... O nie, czekaj. Ja próbuję biegnąć. Jakieś samochodziki macie gdzieś. O, No są rozwalone. Ja mam policyjne auto. Oj, nie w tą stronę. fuck, No to strefa! popatrzcie trochę, jak gracie. Kurna! Ale Bo dawaj broń czarny. szybciej biega, ale nie wiem jak broń wyjąć. Znaczy, żeby nie mieć broni. Nie da się. To ja mam jeszcze jakiś Wydać. high five, co to? O, jakiego mam gana, ale nie widziałem. Jak mam jakieś CM Kumon? Kurczę, Gdzie to jest wszystko Nadek? niższe. O Danek, fuck. mam apteczkę dla ciebie, dawaj. Ja też mam apteczkę, ale co z tego? Ale leś, Danek, leś, daleko nie masz. Trzymaj tego R3 i biegnij prosto. To. Tylko broń sobie weź, znaczy wejść bez broni albo jakiś pistolet mały, bo wtedy szybciej biegniesz. Na czwórkę. The safe zone has been marked on map. Top CGS 36 sekund. Czy grafa jak grafa tam, no tam... Tą gra Patrz, tam żeby to najważniejsza w takim trybie, no. Płynnie chodziło, nie? Tak. Dokładnie. Taki kill zone. To zacofany. Przy 150 ludziach na przykład na serwie, no to ciężko to wymagać, żeby to wyglądało nie wiadomo jak bajecznie, nie? W sumie nie wiem, czy na PS4 będzie 150. Coś tu jedzie. No, nie ważne. No dawaj, no, leć, lecę. Jest kask, patrz. Ja pierdzielę. Jedzie typ kładem. Nie mogę wziąć kasku. Typku. No mam. Oddaj mi broń. Plecak tu masz, chodź. No, mam broń. Plecak mam jakąś kamizelkę, to było lepsze plecy? Weź plecak sobie tu, w środku Jak masz. ty wsiadł do tego auta, Dzięki, żeś no. pojechał, ja tu do kilku aut wsiadał i Okej, biorę. dupa blada. Ja tu samo amunicję jest, no. Dzięki. Jakie zabrać broń. No kurde, znowu się zacięło. Muszę wciskać exit match, żeby i anulować szybko. Kurwa, mnie to cisną. A dlaczego jest papier toaletowy? To bandaż. To jest bandaż. To jest dzik. Nie, nie jest. Czy tu można coś zobaczyć, sprawdzić? Nie, tu nie. Fajnie To wygląda jest ten typ, mecz. kurde, z tą maską taką w razie jaszczura czy czego i tym kolorowym. Kalanka pojadę. O, czekaj, wsiądę. Hmm. Idziemy. Jest Danek. No biegna. Kurna. Ej, macie tu jakieś normalne auto? O. Ile ma jeepa? Siadaj. A co to jest? Chodź. Nie wsiedna. Ulecz się. Ulecz się. Terenówkę. Wiedza? Ulecz się. Leczysz się? O. Powiedz, kiedy się uleczysz. W lewo masz, w lewo strzałkę masz A apteczkę. to bandaże zmarnował. Dobra, jedź. Ale kamery tu nie idzie zmienić. To widzisz wszystko. Aha. Nie strzelaj.
zdradzasz nam Ale pozycję. fajnie, kurde, mogę sobie celować z tego. Ale nie Tak, strzelam. dokładnie kabotyn. Fajno, ten... Przez namiot trzeba było przejechać, może by ktoś tam spał. Raczej nie gram, raczej oglądam. Pierwsza rozgrywkowa. Ale to wygrałem. Maruda to nie u mnie. To u Kijowa jest, że Kijow do dzisiaj tych baterii nie wymienił w tym detektorze. No co ty, ja wczoraj mu to samo powiedziałem, że mu pika Tak, czujnik. tego nie słyszę. Ja się Ale to przyzwyczaiłem, pika, no proczek też się to pika przyzwyczaił. od 2 albo 3 lat, kuźwa, no ja pierwszy nie wiem, że tak pikać. Jak tu 4 mieszkam i to 4 pika, 5, sorry, nie 4. Ile jest żyjących? 42 osoby? Nie. Ale to jest dziwne, wiesz, bo Tak, to musi być to jest zjarane, to wiesz, się różni. u niego, bo nie może, żeby pikało 4 lata, to jest niemożliwe. To po Chyba, miesiącu że już wymienia się ciągle włączy. na stare baterie, wiesz. Ja wymieniałem, ale dalej pika. No to stare baterie No, to wróciły. zjarany ma, To jest zjarany ma. modyfikujące. Ja nawet Nie, tego nie no, słyszę. u mnie pikał, ale wiesz, rzuciłem nowe baterie i gitara, nie? Jak mi nie powiecie, to tego nie słyszę. No też nie słyszałeś. Bo normalnie po jemu pikać coraz szybciej później, nie? On pika już później co chwilę już dosłownie. A to jest kurzające, bo on to tak głośno pika, że No. No, rzut leci. Tu? Na prosto, no. No, cyk. Nie, lecisz w prawo, z tyłu, za mną jest rzut. Ktoś go wziął. Nie, tu jest, hamuj. Dobra, Nie. to jest rzut. To jeszcze jeden jakiś. Byłaś. Danek, bierz go, będziesz A jak się wychodzi? Mamy wiesz. Dobra. Ja siedzę walczy. Co to jest? Co tam było? Power. Power? Daj się coś. Coś tu? Tu jakiś, nie wiem. No pika jak bateria padnie, Masz ja tam. wiem, O. ale... Chuj się próbuje wyjść nie do widzalka, nie? Ja? Trójkąt. A nie wiem, jak on ma. W sumie to nie wiem. Macie helmety same. Jak to szybko to jedzie, wsiadaj. Jestem. Elo. Danek, wsiadaj. Dobra, pany. Już, No, już, czekaj! Czekaj, nie wsiadłeś! No co za... No kurde! No czekaj! Co, zastrzela was. Ej, no zabiją mnie! No co za głąby! Dobra, pany, trzymajcie Ej, no się. czekajcie na mnie, co za... No, Hej. się mówi. Tu się skąpimy. Ej, ale wyście są... Czemu go zostawiliście? Zostawili mnie. Kogo? No bo strzelał do nas. Bananka. Strzelał do nas. To nawet Niemiec się goni. Danek, wysiadaj, znaczy wysiadaj, krusze, chodź tu, przejmujemy las. Dobra. Bijemy Niemców. I tu jest ten, opłacanie przy tych lotnisków. Bo to i tak długo nie będę, Siemka zaraz, bo ja jutro lecę rano do Polski, to wieczorem tu posiedzę. Idę sobie kąpiel zrobić. Łanienka. Z autem. No, jak to się buduje? Ej, ratujcie mnie! Zjeżdżamy do gości tam? Kurde, zabił mnie! A, Ale ostro było. Zinanek. Hej niebieski, Chodźcie, chodźcie, czy chodźcie. możesz z nami zagrać? No na razie moja cała ekipa. No, 5. mamy miejsce. Nie, No, jest. jedno miejsce mamy. A to... Do strefy, Nie, chodź, do strefy. Gdzie jest strefa? Ja faktycznie, Przed bo nami. nie ma jednej. No minuta jest, chodź, idziemy się, bo nie, chodź. Ile? Ty, 9 osób, nie. Może Jest to wbić. 15 osób. 15 to znaczy, 15 ludzi, a 9 chyba ekip, po to chyba chodzi. Tak. No. Ej, ciekawe czy jakieś punkty dostaję, bo... A idzie tu sprawdzić ile Rzek zabił osób albo coś. Zabiłeś kogoś? No. No przecież dałeś mi Tak. ten karabin, to zabiłem chyba tam 2 gości. Co ty robisz? Ja... To sobie zobacz na live. To jakiś killer. Idą tam. Nie wiem, gdzie. Z drzewem się schował. Padł go. Co jest tym czarnym punktem na ekranie?
A szkoda, że nie pokazuje, że go zabiłeś, bo kuźwa... Pokazało. No rzeczy jakieś, weź sobie. Ja? Tylko to było 3, no to gdzieś w czerwcu dopiero, bo jak wrócę z urlopu. Gdzie się trafi, jak dokładnie. No weź tego nie To jest dokładnie wszystkim. Czym się rzuca granat? No nie, znowu się zacięło. Ej, powiedzcie, że jeszcze ta runda wygrocie, nie? Zostały. Pomóż mu tam ładować, a nie... Widzisz, Emil, bo nie ma normalnej widowni teraz. Trafiłem go w głowę. Tylko się zamawiam. Ładuj mu, musisz strzałami powoli strzelać. Drugiego, plecy, plecy. Żyje. A dobra, to ładuj. No znowu się zaciął pad, muszę klikać. Nie, No, patrz się wysyłamy. zacinał i no gra się zacinał. Ty, policja przejechała. No to zamknął Wiem. cię. To się leczę. Ej, tam jeszcze jest jeden gościu. Tam widzę, za kamieniami. Nie, żadnej ciekawości nie odczuwam przed Battlefieldem. Będzie to będzie jaki będzie. O, stój, stój. O, widzisz go tam? Za drzewami był. Nie mogę tego podnieść. Za drzewami. No, jest Tam prosto, otrzymanie prosto, właśnie prosto. jedno. Ja? Tak kot będzie grany. Jaki Tak masz będzie grany, momnik? Niebieski Nanek 2386. Ja i tak bardziej czekam na Black Opsa 4. Pytanie klasyk. Dobrze, że się urzędnigo nie pytają jak... Szmata. Zabił, uważaj. To był mi. W krzaku leżą, no jak nie w Dobra, Fortnite zabiję. krzaki tu tutaj. Sam jestem? Kuźwa. No, 7 osób. kamizelka se wejść. Jak nie leży ci gdzieś? Nie, schowaj się za kamienie. Za kamienie idź. Tu jakoś kamizelka może może. Ja bym dojechał to zagrał tylko, że mi się ciągle padać, nam się wchodzi w ustawienie i wychodzi. I tu siedź. Patrz na... O, idzie, O, idzie. No, dawaj, Ładuj ładuj. go, ładuj. Dawaj tym. Dostał kulkę, ale Po co tam idziesz? schował się. Nie wiem. No, jest Patrz, tu- zabił go! Nie. Kamizelka se weź jak jest. A co mi się podoba ta gra? Lepiej. Wróć się do kamieni. Wróć się do kamieni. A to strefa jest. Nanek, To nie 5 rozpraszaj. 84. Wodnika. Ta mapa jakaś ułomna jest. Godojek ci jaki momnik. A tam się stepnął, widzę. Jest go. Musisz wyżej Ja trochę też celować chciałem. w niego. Idę do niego. My tutaj sam na przed zostałeś. Idź do niego, bo się z nim to O strzela. kuźwa. Nie idź tam, zostań. Widzicie, Zostań. Siedź. Po lewej ci Tam, prawo, prawo przy Jednego kamieniach. na górce, jednego na przykład na drzewie. Widzisz go tam prosto? O, to jest gościu. Prawo przy kamieniach. A widzę. Tylko że Ta kamera jakaś ułomna, nic nie widać. Ej, obróć się jakoś. O! dostał. Skasowali go, teraz drugiego. Jak Kruczek, ty to wygrosz. Kuźwa, nie mogę trafić. Tak jest. Czy tam kasy. A1Z1 na PS4. PS4. To the game. Ej, ale jak to się ma ładować znowu 15 minut, No i to... dwóch gości mi zostało. się nie Tamtych chce. zostałami. No to siedź tam. Siedź w tej trowie. Ich strefa zabije. Dwóch typa zostało. Ja pierdzielę, ej, pierwszy wspólny meczek i już prawie we finale. Jasny gwint. Jak to nie przyjdą, nie? No, wygramy. Kurde, to jest ekipa zryw. Co obcy wleźli w nową gra i już kurde pierwsze miejsce mogą mieć. Dwóch zabiłem przecież. Tak, dokładnie, Michael. Wszyscy szpece, kuźwa, każdy zginął i ja teraz każdy do ja bym to zrobił. Idź tam, zrób to. No, połóż się, buduj się, zrób to. buduj się. No. Zgasił go! Dostał. Zgasiłeś go czy nie? Nie, trafił go po prostu. Nie, Czerwony. A, ale dla już czerwona. mało życia ma pewnie. Mhm. Uważaj, bo masz dwóch kolesi, oni są w jednej drużynie. I to ammo mi się kończy. Dostał. Dobrze? Dostał. O, Dostał. dobrze. Dostał. Dobrze. Jeszcze żyje ciągle. To jest najgorsze, że to chyba nie pokazuje, nie? Ile kogoś masz 15 życia. niedaleko Katowic. Kurwa, jest strefa. Ej, Musisz się zbić. Dostał. Dobrze, dostał? O Dobrze, fuck! Ja pierdzielę dwóch! Kuźwa, ale strasznie dużo życia mieli. No bo kampili.
Kluczek. Twoja technika. No. Ale wow. Jak tam wyjść? Ile Jak punktów wyjść z gry dostałem? teraz? Nie, Ej, może co to jest wyglądam to samo. C21? O co to chodzi? Aha, nikogo nie zabiłeś. Jak wyjść z gry? Aha. Ja myślę, że widziałeś tam na czerwono i myślę, że kogoś zabiłeś. Ja to wcześniej strzelałem w jakichś klientów, kuźwa, w ogóle nie wiadomo o co chodziło. Strzelałem w ogóle jakby z kamienia byli. Gra się chyba zacięła. Czemu? Nie, wczytuję się. No nie, ja mam nie mogę nic zrobić. Czekaj, zresetuję ją. A, żywca jesteś. Spoko. A czekaj, mi tu wyszedłem teraz, gdzieś zacząłem sobie. Czekaj, zresetuję, zaproście mnie. Nie, resetuj. No jesteśmy w czwórkę cały czas. No, A, czekaj, czy parę chodzi razy. o- O czego? O Ja zresetowałem, czekaj. Ja Black jestem Opsa to zawsze ja faktem. zawsze wolałem sobie pograć Black Opsa, jak tam inne powiedzmy kody, tak? Black Ops zawsze na mnie było ok. A zresztą ten gameplay co oglądałem, ja tam nie widziałem jakichś skoków takich, nie? Czy coś? Chyba zrezygnowali z tego, nie? Czy nie? Jak to Nie ma jest? skoków, Czy ani są biegań skoki? Nie ma tych skoków, nie ma nie. się no. Ślizgi tylko zostały. Nie ma biegań po Ślizgi ścianach. zostały, nie? Nie ma tej infrastruktury w ogóle do skakania, żeby tam siedzieć przelepić. No, nie było, nie? Właśnie też tak No. przyglądałem się, nie było tych skoków żadnych, nie? Nawet mówili, że czy będą tam, czy są tam na ziemi. Już nie ma, tylko że ślizgi zaprosić, będą. co to mam zrobić? Ładowanie ma. Ty, żeby mi znowu nie ładował w godzinę. No nieważne, to się może pobawić, no zobaczymy. Ale ten Black Ops Ja to tam zawsze wszystko chcę pograć i te gameplaye co widziałem to jest okej. To wygląda jak stary poczciwy Black Ops, co może być. A jak jest graficznie okej. ci się podoba? Wygląda... Jankies, jesteś tam? Halo? Tak. Ale co graficznie? Black Ops? Mamy, ktoś to bije. No, halo. No ja tu czekam w kolejce 15 minut do No a ty wiesz, jak wiesz, no grafika to no. Spoko, nie Nawet nie bez zwracałem za bardzo uwagi na to. Tylko jak Ja tam nie zwracam uwagi. A Jankes, ty z nami grosz? No a Battlefieldzik, wiesz, no mam nadzieję, że A. coś będzie coś fajnego. Się pogra. Dobra. Bo jedynka całkiem spoko Battlefield, tylko że no, Czekajcie, się tu przegrało trzeba za do dużo, tego nie? teamu I chyba powiem dodać, ci, nie? Kogo nie ma? Że w Battlefieldzie mam coś takiego, że jak pogram To w jest niego tym i mi ja, się to- przeje, Mailami. to mi się grać nie chce w niego. Po prostu już mi się nie chce Kogo w nam niego grać. brakuje? No, Jankesa, nie? Ja go wywaliłem z tego. No, To przejazd mi się sobie tak na dałem Battlefieldzie zaproszenie. było. I kijów. I Kijów, gdzie jest Kijów? Kijowa na razie nie widzę. Mi się grało dużo. A, dobra, czekamy. A dam ci Może zaprosić. by trzeba w Battlefielda 4 pograć trochę, może trzeba wrócić. Cholera. Dobrze. To nie można tak, ale ekipa będzie. No nie wiem. A może teraz wszyscy będą grać w ten H1Z1. Jankes, dobijasz? Zobaczymy. No mnie się cały czas No to ładuje. wyłącz i jeszcze raz włącz. No już tak 3 razy robiłem. A spróbuj wleźć na zaproszenie, bo ja do chłopców jak weszłem na zaproszenie, to mnie wciągło. Może tak, no bo ja też przez zaproszenie wchodziłem w sumie. No nie będzie skoków. No to dobrze, że nie będzie skoków, to jest okej. Dobra, jestem. A najgorzej jeszcze mnie denerwuje to, że właśnie z tymi mapami jak zrobili zawsze, czy to w kodzie nawet, czy to w Battlefieldzie, to bez różnicy. Grasz 3 miesiące na podstawce, czasami dobra. dłużej i dopiero wychodzi jakaś Muszę go mapa. spalać, bo jestem. No, Dobra, to wszyscy fajnie. są? No Okej. kuźwa, można dostać Fajnie. Hugona. Wiesz co wtedy zabiło, czy przestaliśmy grać z BF-a? Co to dodatki tak podzielili, ten grudniowy, podzielili na 2, że go dali gdzieś tam pod koniec stycznia? czy No, tam No, ale za długo to wychodzi. I później, jak dodatek na przykład mapy się nie spodobają za bardzo, to w zasadzie masz pół roku grania tylko na podstawce. Hmm. 21 sekund, także luz. Więc te mapy moim zdaniem wychodzą dużo za późno. O, dużo za późno. Tak po dwóch Ale Lemi, tygodniach wiesz co ci powinni powiem, wychodzić. tu chłopcy mnie też tam niektórzy namawiali, żeby kupić mapy
z DLC do W2. Ale powiem ci szczerze, że no na tej podstawce to tak za bardzo uciechy nie miałem. To Znaczy, ja dalej ci powiem, powiem, że puściło was mam w grę? ten cały do Battlefielda, te wszystkie mapy tam niby, znaczy nie Beczku, grałem siemanko, ostatnio, siemanko, nie wiem, witam cię. odpalałem dawno. Ostatnie były takie... jak ci się Najgorsze podoba, chyba to jakie były te ostatnie. zostaw tam Lepsze były followa. francuskie i rosyjskie. Ten pierwszy dodatek był ok jeszcze z No tego, tak, nie? I rosyjskie też był fajny. Też ok, a później tamten Tak, był taki Nie, do dupy. ten był do dupy jeszcze. Ten trzeci? wodny. Co to tam? No i tam... Tak, ten Kuźwa, wodny, co to no było? dupy te mapy. O, czekajcie, bo lecę z wami, Flash, dobra? Flash był fajny. Ej, kuźwa mnie dalej nie wczytał, nie, znaczy tego, hosty chyba też Czekaj, nie kto to jest? Czekaj, muszę zobaczyć, kto to jest. Kijów, dobra, z Kijowem. Kijów, jak szybko tak lecisz? Kijów, tak na dół szybko. Dziękuję. Wstrzymaj. R3 to jest dół spodnie. Aha, To nie jest Fortnite, to nie jest jak w Fortnite, że lecisz tak wiesz. Lecisz po prostu Kijów, w dół. gdzie jesteś, kuźwa? Kijów, dawaj na chatę lecimy. Gdzie? Na tą chatę tutaj? A nie dolecę. Jestem w Dzięki. wodzie jakieś, nie dolecę tam. Wiem, właśnie kuźwa chyba też nie dolecę. O kuźwa. Tam ktoś poleciał, czekaj, tam ktoś spadł na te chałupy. Kuźwa! Gdzie ty jesteś, Kijów? Kijów? Nie widzę cię tam. A tam, dobra. A to dzięki chodzi się dzięki z serdeczne, dzięki. 54. Ja akurat mam na PS4. Tak, kajwiesz? O kurde. Gdzie wyście są? Nie w ta strona, w drugą. Cześć, jak ja za Kijowem biegnę. Kijów tam O, czekajcie osłanie. na mnie. Ta mapa jest ułomna i to tak mega. Czekaj. To wszystko jest ułomne. Ej, zaznacza mi się jakiś samochód, ale nie wiem Chodź, czy... Kijów. Chodź. A patrz! Czego Co? łapna. Gdzie jest? A nie, tam kuźwa gówna takie tam. Czekaj, jest, Dupę jest, zawracasz jest, będzie jest, wiami. jest coś. Ale kto jest na niebiesko? Tu jest pełno broni. Ja jest na niebiesko. I no lecę po jakiś samochód, wiesz? Bo wyście są za daleko. Ej, mam skuterka. O, Na kuźwa. mapie se zobaczysz. Koleś. Gdzie jest tak dokładnie? Jest samochód. Jest sprawny samochód. Kijów mnie goni, kuźwa! Nie mam broni. O fuck, mam na bandaż. Ej, Czekaj, skrzynkę mam. Kuźwa, zabił mnie, ja pierdyle, ale se pograłem znowu. Aaa! czekaj. Mogłeś za mną biec. Ej, czekajcie, mam samochód, jada po boss. Ja to w każdą grę taką pogram zawsze. Minutę kuźwa i koniec. Gdzie wyście są? No ale ty gościu jest. No to ja mamy! Janko, to ty! To ja jestem. Czekajcie na mnie. A nie? Tego przecież cię pompę zgubiłem. Żadnej broni No, nie miałem, ze nic Śląska kurna. jest. Cii, pies. Gościu tu jest! Aha, za drzewem byłem. Widziałeś tu, za drzewem byłem. O, kogoś też ubił? To tylko kto został? Namek. A jo! A no to dobra. To ja po No. nich jechał, ale... O, Ale trochę ciężko się steruje. No, trzeba się przyzwyczaić. Ale przejedź go Nonek, plecy! o fuck! On jeden wytrzymaj, on jeden. Dawaj zakręcaj i przejeżdżaj, gdzie uciekasz, kuźwa, i to żebyśmy grali razem. I tak zginiesz i tak, graj. No, Jaka on jest? prawo teraz. W prawo. I przy tym, no. O, dawaj. Ej, nie działo! Jeszcze raz, Nie, bo nie jeszcze można ma przejechać? pozycja. Można, jeszcze Czekaj. raz.
A, nie działo coś. Dawaj, wyłaź, strzelaj. Nie mam czym. Kuźwa, nam się pita. Nie mam czym. A, nie masz czym. Ja pierdzielę. O ludzie, o ludzie. O. Co ty robisz? Wejdź do nich. Bierz to. Bierz policyjny. Wejdź do nich. L1. L1, wytrzymaj. No on na pewno tam czeka na ciebie, Ranek. Tam nic. Nie miał co robić i tam stał i też czekał. A, coś to zepsute. Nie wybuchają te auta. Dobra, ale to jest drugi grę gramy. No, dalej. Jak się tu mu zabić? Wiesz, tam gdzie akcja jest i tyle. No jestem samochodem gdzieś na akcji. Jedź prosto, też nie chcę do strefy. No jest tam, słuchaj, gdzieś tam po prawej strzelają, gdzieś to. Idź do tego zielonego gasa, tam życie dodaje. Ja pierdolę, czy to nie jeździ, z potem Kurde, wraca. strefę zwijać i już. Ze strefy wyjedź, kuźwa, Nanek i będzie spokój. Ja. Tam o prosto wyjść, możemy akcję zrobić, nie wywali nas. No, lepiej. Tego się akcji zrobi. Nie no dobra, no przecież pojedzie za strefę, ja No to pierdolę. już jada. Przecież kawałek ma. Kawałek ma przecież. Nie wyszedłem. Ale zanim zginie, to i tak będzie trwać z minuty. Tak? Pojada szybko. Ale widzisz, umieram wolno. O, ktoś szybko. Na sekundę jedno życie zabiera, ma 100. Zapatrzyłem się. Ja pierdolę, jedno drzewo na drodze, ten wywali w drzewo. Jedna ławka na drodze wali w ławkę. Jak się konto łączyło z Twitchem, to się dostawało takie fajne bluby Twitcha. Chyba nie da się tego zrobić tutaj. Nie da się, konto się dostawało. To niezły Twitch. No, faktycznie, ta energia wolno że schodzi. No, to ja, kurde. No to niech tam Kijew robisz party, czy kto tam robi? No ale to nie wywala normalnie, jesteśmy dalej w drużynie. Tak, tam nie tak? musisz wyjść. Tylko wyjść, tak? A, exit masz, dobra, to wychodzę. Jak ty masz combat training jak coś, wchodzisz normalnie w play, masz combat training też ten. Muszę ich tam No trenować. mi pisze, że wyszliście z gry. No tak. I to też wyjdzie. Kijew, rzuć tam zapro. Pierwszy raz. Jankek masz dowódcę? Jankę z Lordzie. Jankes. Halo, halo, Jankes. Jankes. Nie ma. Spoko. No, to fajnie, to fajnie. Jankes. Przez skrzynkę. A nie masz dołączyć do prostu? Nie mogę.
Kurde, ten to zawsze gdzieś pójdzie. Kto? O, Zaproś mnie. Bo jesteś tym kapitanem. Dobra, zaraz zginę to. no wyjdź z tego meczu. A, Znaczy nie ty, tylko zamek. W sumie też możesz. No. Excelentes. ciężko się w to gra. Mm. A jak się zmienia broń? L1. No jedno. Jak się sprosisz, L1? L. Aha. L jak lama. Czekaj, bo mi się teraz ładuje to dziadostwo. A co, Peter już poszedł? Nie, no jestem. Spoko. A, nie, bo ja zawiany dzisiaj jestem. to kto ma tego kapitana? Jankę. No spoko, można to jeszcze, Ogarnie to. Ładuję jeszcze mu się. jedną tą mapkę mogę spróbować. Czekajcie, zaraz wrócę. Te gry coś czuję, że nie są dla mnie. Ale zobaczymy. Za duża nuda jest w tych grach, kuźwa. W tych wszystkich Fortnite'ach i innych gównach. Może zobacz na tym. Jest taka Radical Heights się nazywa. Taki bateria. Weź sobie poradę Tam z w trakcie Pajkiem. gry, tam się w trakcie gry tyle dzieje, że nigdy się nie będziesz nudził. Nie, ja nie mogę zaprosić nikogo. No jak nie, ty masz Masz, dobry wchodzisz Ja tam twój wolę. kąt, dajesz Twój friends kąt. i klikasz mnie. Aha. No ten plus. O, dobra. Poszło. Kluczek masz? No jest. Ojej. Co to dołączył? Weź go wywal, ktoś dołączył. No ale to mnie teraz nie dołączy chyba w full. Jankę weź na niego i tam... Dobra. Można tam na dziko dołączyć? Nie właśnie. Jeszcze raz go zaproś, czy nie? Sprawdzę, czy stale działa. Quick Power, dzięki. Kuźwa, Quick Power się pojawił. Zakochany. Zakochany clown. Zaczynaj. Gdzie on jest w tym czacie? Bo on się nie pojawił. No jest. Kiedyś to było, kurwa. Ty, Alex, chciał wiać, wie, u ciebie też Kijów, tak? No, a burza ma być. No, ładnie zaczęło wiać, kuźwa. A to jak szedłem już od rana, jak szedłem to normalnie miałeś CV. Ale czekaj, Ale kluczek. nie, teraz no tak to co? nie miałem, Play? teraz dopiero zaczęło mnie tak. No, play. Tam masz chyba 5 czy coś takiego. Dobra, mam. Wybierasz się do Bydgoszczy? No, będę chyba tam w środę przyszłą prawdopodobnie. Odpala ktoś tą grę, czy nie w końcu? No zaczynaj nie, odpaliłem. Aha. Jest tak już. Co to, mamy 3 minuty czekać? Mhm. To tak, co powiecie ciekawego na te 3 minuty? No. Tak to właśnie jest. Kiedyś to było. Mhm. Na tej wsi.
Tak się powliżyli do tej wsi. Mateusz, jak? Normalnie. Nie wiem, ja nie mam z tym problemów za dużych, więc nie doradzę ci. Musisz sobie znaleźć nową dupę. Dobra, muszę... W najlepszy sposób. To jest najlepszy sposób. Dobra, zagramy tu ostatnią mapeczkę i wtedy można coś pyknąć. A nie wiem, czy się chęć ma na coś pyknąć, czy coś? Nie wiem. BO3. No i to... Może jakiś BO3 szybki? Ja nie mam Można. plusa. Daj mi ci postawię. Kto nie ma plusa? Nie, idzie skończyć. Tobie Kijów, tak? Nie mam. No to kup. Po co? To kup. Po co, jak ja gram tylko... Ja tylko Fortnite gram, po co mi plus? No i sobie tam 2 tygodnie darmowego. A 2 dni No tylko właśnie. jest darmowego. No, Już załatwione. to A weź. 2 dni... Tam 2 dni tylko jest. No to weź go na 2 dni, no ja pierdzielę. No. I tak muszę kupić za ile? Za 6 dni muszę tak kupić po... FIFA. A, tam FIFA. No mówiłeś, że to grasz Fortnite'a, No. no nie musisz kupić, za chwilę, że musisz kupić, no to kuźwa się zdecyduj. No za 6 dni To dopiero. coś oszukujesz. Ja pierdzielę, Cicho, za szczerny 6 dni każdy dzień. dopiero. Masakra. No to po co mi teraz? Tak za 6 dni przejmę za tego... Wiesz o co chodzi. Nie wiem. Też nie wiem. Ale to też nie wczytałem. 6 dni. Ej, A co mogę wyjść? miało być 3 minuty 20, nie? No. To oszukuję. No. No. Spróbuj, może niech ktoś włączy jeszcze raz. Może coś lepiej będzie. Nie, bo to 10 minut. Nie, to już teraz... Lepiej Może już zostawię. padły serwery, no ale... Ale to i tak dobrze, że się uporali z tym, nie? Bo dzisiaj dzisiaj rusza ta beta, nie? No tak. No i się... Mhm. No ile? Black Opsa jeszcze. 12 godzin? Halo? Nie no, nie 12. Ale kilka godzin nie szło wejść. Masakra, kuźwa. Spalasz grę i kuźwa A ona nie będzie wiesz, darmowa normalnie, czy płatno? Chyba darmowo. Chyba darmowy, a tam coś więcej chyba będzie płatne, nie wiem, coś tam, czy byś chciał to jakieś kupić gówna, jakieś dokupić ewentualnie. To dobrze, no bo jak będzie Nie, trzeba 15 minut Lubię czekać, styl. żeby sobie w 5 zagrać, to... no obstawiam, że później to będzie lepiej działać, nie, ale wiesz. A, tam jakieś wpływy z tych mikropłatności, to się zaopatrzą. Ale powiem, jak na pierwszy ten test, to nieźle, nie? No coś działa przynajmniej. Coś się dostrzela. I prawie wygrana była. Drugie miejsce, nie? Dobrze go dał? Aha. Halo? No halo. Raz. Ty idziemy na Black Opsa? No. Idziemy na Black Opsa chyba, bo to kuźwa to szał może na sesję.
O, czekaj, nie. A nie, wyszliście, tak? Dobra. To co, na Black Opsa? Ja idę sobie Black Ops. Ja idę sobie Black Ops spać, bo mam w to syf grać, Pewnie to... to widzisz I coś. tam też 15 minut. Ty na Black Opsa? No nie wiadomo, może szybciej tam pójdzie. No to będzie ten... A później sobie Tak. odpalam Tomb Raidera i sobie Tomb Raiderka idę pograć. Siemanko, Remi. Daj, spoko. Jak które jest dzisiaj? 22? 22 dzisiaj jest. 22, no, 22. A co nie Jak mogę dzisiaj kupić? będziesz przed północą, to szukasz czy... W sumie na miesiąc mi starczy, bo do 21 jechał czerwca, to akurat mi starczyło. Albo nie sobie No co, plus? No, bo ja nie biorę na 3 miesiące, bo tak na wakacje, ale to po co mi? Tylko straci 7 miesięcy. No... Ja tam kupuję nas zawsze na rok, w dupie mam tam najtaniej, wychodzi. Jak się kupuje, to... Nie mam Ja kupić. też na rok kupuję. Tego się nie kupuje, tylko bierze. PS Plus. W kodzie też dają nieraz na Dołącz. 2 dni. Jak się kupi tam w tych papierkach jest. No. Czekaj. W Doritosach kiedyś było. A to do Xboxa. Dołącz do PS Plus. Nie mam 3 miesiące i 12. No nie. Wejdź sobie tam przez PC, to tam na stronę i wejdź. Wpisz sobie darmowo. I uruchom. Mam coś. Widzisz, nie mam chyba tyle nawet. Tu nie ma, to jest tylko na miesiąc. Ten dwudniowy weź sobie, ja pierdolę. Nie ma go tu. No gdzie go szukasz? Kurde to No Gdzie w to storze. szukasz? Kub na ten. Do tego nie będzie w tej stronę. głównej zakładce PS Plusa. A mi się Nie, tam to nie ma pokazało go. przez grę. Jak w Lemi, grę wszedłem, to mi te się niemieckie pokazało, chłopaki to zaś są. Serio? Tak, No, są? zaprosić ich potem. No czekaj, ale ja się tam gry w ogóle nie znajduję. Gry. O, to pisze RSC? zamówił o 4. Jakiś error. Nie mogę do ciebie Lemi dołączyć. Namek. No? RSC? No nie dołączysz do Lemiego, bo Lemi ma dodatki. Nie, dołączyłeś. Ale to nie chodzi o to, ale ja i tak nie mam meczu żadnego chyba. To musimy zrobić tę ekipę. Nie ma żadnego do tym. Trzeba by iść najwyżej na... Może na Team Deathmatch, tam będzie coś. No, Team Deathmatch jest ludzi. No dobra, Team Deathmatch już pójdziemy. A nie, Gdzie pisze samego Black mnie Ops wrzuci. To czekaj, już dołączam. No czekaj, ja też dołączę. Dołączam, Czekaj, bo czy mnie wrzuciło w dołączam? jakiś mecz. To Dlatego się ten, dołączy. Nie mogę. Error. No i online. A nie mogę do ciebie ten. Pełna sesja u mnie. Chodź, spróbujemy ten hardcore likwidację znaleźć. O mam, start, Nie 2, ma. 3, day free, mam. O, jest Niemiec. No. RSC? Casey Neistat, no. Cicho, to się ładuje. No to 2 dni, nie było 2 tygodnie? O, już 4 osoby 2 mamy. dni. G-Star. Kijów. Dobra, Nie jest miejsce. A, było miejsce. Lemi wbij do nas. Nas już jest 4. Już mamy prawie tam. Zaraz blok ja jest. włączyłem jakąś grę włączyłem. Spoko, zaraz do was się dołączę. Kuźwa, uciekł już. No, wrócił. Kijów, gdzie jesteś? No już, jakieś pobiera się coś. Kuźwa. Dostałem. Ale weź mi tam powiedz po niemiecku, że tego wait moment. Ja, bo ja umiem. No. Dobra. Te warten, kuźwa. Trzymajcie się. No, Na siema. Się, Jankes. A, siema, Jankes. Przyjdź zaś. Ojko. Bubilk match.
Ej, Blacku jest z tym, zaproście go. No pisał, że wchodzi. Kuźwa, to ile wchodzicie? Kurczak, otworz imprezę. To chyba to jest? No. No. KSC to on dalej. A ty go zaprosiłeś? Co on live ogląda, ty co? KSC? Kiego zapraszam, czytanie kiedy. No ja go zaprosił. Ty masz. Jak Greg przecież konsolę resetowałem. Publiczna można wbijać. Można wbijać. Wow. Co to trafiło? Kuźwa, ten Christina jest to. Kuźwa, 1000 lewo. Peter, kiedy ty 1000 wbijesz? Do Black Ops, zanim Black Ops 4 przyjdzie? Mhm. Wątpię. Wątpię. Czemu? Jakbyś nam każdemu dał... Jakbyśmy każdy Dużo ten... nie ma. Każdy się zalogował na swoim koncie. Tak, ja 6 prestiży. Jak ten Doomkla musimy grać, i wszyscy na jednym koncie i zaraz będzie 1000. O shit, kuźwa mi wyszli. O, 2 imprezy Dawaj, jest jedna to sama coś. potrzeba do 6. Zaraz zabędę. O, mamy. O. Pizza Chaver wbił. Gdzie on jest? Kuźwa, tu. Jakie są ekipy? Ale jasne. Później mamy Christina i Staka. Mamy Niemca, mamy zespół. Czemu Christina jest to? Nie mu Christa. Ja muszę pada zmienić, muszę na pola przejść pada, kurde, tak mi pada. Tego słynnego. Czekaj na Ja Black tego- Opsa 4. Pizza Chociaż tam ma, ci nie ale po- Chociaż teraz Słyszysz? padu nie będę pomagać. Nie, podobno O, G-Star przyszedł. na ten Quickball będzie robił nową serię padów. Na Pod Black Ops 4, na ślizgi ślizgi. tylko. Na super ślizgi rozumiem ze strzałem od razu w głowę. To będziesz miał pod jednym klawiszem. Cwaniaki pokupowali te z kasy i teraz z Black Ops 4 nie będzie działać. A kurde, nie, spokojnie, te pad muszę używać na wszystkim, przecież używałem takiego pada w Black Opsie 2, więc spokojnie będzie działał. Ale nie będzie takich, nie będzie takich Tylko będzie jak z mieć tymi zwrotne skokami. reklamacje. Będzie takich I tak będzie wygodniej. tymi skokami. Takie przewagi. To można innego ustawić pod to, nie wiem, jakieś specjalność. O, jak mnie zabił ten gość. Black Ops Zaraz 3 do to dołączę, teraz skończę swego deathmatcha. O, tu jeszcze był szczur. Muszę się wprawić w gierkę. Kurde no. Zaraz to wyłączę. Już cicho strasznie jest. Kurde, mieli się z Fortnite'em sterowanie. O, kurna. No przed chwilą do mnie strzelał Jakuko, nikt chce się budować. Podobnie. Już się chciałem obkręcać, wiesz, bazę budowałem już. Kurna. A mnie koleś ściąga. No Cerbera ma. Gdzie wy jesteście? Trzecie kółko robię. No szkuźwa, trzeci raz mnie rzędu ściągnął. Pierdzion jak skacze, jak małpa. Kurde, sadełkę wyrobiłem lewo od tego. Black Ops. Kurde, ale mnie pies wystraszył. Jak co? No i patrz, Blacku mnie zabił. Kurna, ty. Pizzenka co został na imprezie. Co to za pies? Mój pies, sorry. Jamnik? Masz jamnik? Nie, Dobra, to mamy? jest taki, rozumiesz, polniok. Nie, rowa. Prowadziłem. Weź go. Czekaj, idę go trochę uciszyć. Ciekawe, czy Niemiec będzie z nami Black Ops 4 grał. O. Kupi na pewno. Kurna, wyskoczył, tu wiedziałem, że to wyjdzie. Cholera, ale później to wiem. Co jest? Ręka wywaliła. Dobra. I to po
postać w ogóle nie biega, nie? On ma 16-0, nie? Ten PSC. Po co go zapraszałeś na Co? mek? Po to, żeby zapraszał? Ma 16-0, po to go zapraszałeś? Kurna, on zawsze fajnie 13 grał. już, no. Może jest popiw? No, 444, no kosił równo, 18-0 przed tym. A, to jest niemożliwe. zaraz go znajdę. Daj mi wbić tego. No jak on całe życie jest tutaj na Zaraz serwerze. do was dołączę, czekajcie. Taki no-life. Ciśnie z jego blokopsa odbijamy. Dobrze mu zawsze szło granie. 1000 level. Nie, okosiłem tam trochę. No było dobrze, jakby mógł biegać. Mhm. Jest u was miejsce w ogóle na serwie? Tak, tak. No, to spoko. Ja pierdzielę. Zaraz do was dołączę. O kurczę. Tak ściszone wszystko, nawet nie słyszę. No to jest głośno, to też. Audio. 10. Muszę pada zmienić. No, szukanego. Tak. Dobra, muszę potwierdzę. To wszystkie ściągnę. A Blaku czemu za mnie Nie, wyprzedzać? zaproś cię. Widzisz. Albo się wstydzi. Czekaj, ja na jakimś streaku jeden kill mam. Nie mogę teraz. Oj, oj. 19-0. Nie ubijecie tylko chyba. O, rozwinął się, patrz, dwóch zabił. Tak jak to robię, nie? Kurde, jakie ten będzie działa Ja go sobie. wykampił. Siemano Metro, witam serdecznie. To blada. Jak stróweczko, a dziękuję bardzo, dziękuję, dobrze, jak u ciebie? Ja już urlopowo. Rano samolocik, muszę na lotnisko się dostać. Bradford czy Doncaster? Z Doncaster. Zero. Doncaster najlepiej, jest tam najlepszy dojazd. Nie, bliżej do Bradford. Shifter mamy ty? On ma A, 31-0. słyszał, Blaku dołączył. Siema. Jak tam Blacku, Japonki? Nie było widać tej imprezy w ogóle. No bo ten to tam ma poblokowany. Było zamknięte. To wszystko private. Peter, weź go ubij. Ja wiem, gdzie on... A nie, wiesz, bo za dużo oni siedzą, oni w jednym miejscu siedzą. O, pizza mnie zabiła. Tego się skończy z 50. Wiesz, ten G-Star tam też, ten G-Star cały siedzi też tam, wiesz, to tak się... Dał głupi. Po co go zapraszałeś na mnie? Co? Po co, że go No zapraszałeś? bo to Niemiec, on zawsze z nami grał. Raz grał. A nie, pora raz, nie pamiętasz jak była kiedyś wojna z nim? Nie ma kolesia, ubiłem go, Kijów, dla ciebie. O, prędzej tak. Zawsze jak się przychodzi, to mi się dościewa grać. Reszta Nie, spokojnie, ja tu się wbiję, to Ale grę to zaraz weź pociągniemy. pił Nukleara 30-0. Ktoś nie go miał styl, wszystko. A, kurde, mówimy teraz. Ojojoj. Free Fire'em już szedł. Ale to się liczy, to się liczy. 30 broni trzeba. Kurde, brawo, jeszcze nie. w plecy. Na bank. Mam to ja. To nie mogę, jaki kurwa. Mamy tak pod trochę biegać. Co biegą? Ja wystarczy. Nie chcę wejść. Dobra, dostał znowu ode mnie. Ach, Znowu dostał. Ojej, trzech i tam wyszło, znowu dostał ode mnie. Dobra, pufik. Pufik pęka już, kuźwa, pufik pęka. A kurde! Nie zdążyłem wszystko zrobić.
To co, na nekrapsy wbijasz, mówisz? Na bank. UAV. Chciały być. Skoki. Nie no, Black Ops 4 będzie idealny bez tych skoków. No, trzeba chyba dynamikę Trzeba się będzie przeniesieć. odzwyczaić od tego latania. Myślę, że będzie taktycznie bardzo. Może ten Recall Ej, don't play. Nie, Peter, widziałeś. Że do broni będzie taki Recall. Kurde bele, no. Aj, kurde! Ale czemu ja dostaję zawsze Aj, pierwszy? wyszedł, tu jeszcze jeden. Się wychylasz. O, pizza Ale poszedł. wiesz, No i zjarałem. A mogę jeszcze strikera zostawić. O, Ten też w ogóle. To już by cała rodzina była. Jeszcze będzie z Krzysiu. O. Ja w 5 na mnie, w 5. Zjarał teraz. Ale serio bym teraz zjarał na nich. Mam gnoj. Jak się chowają. Nie ma. Ja! Jeszcze wyszedł na nich. Ty szczurze jeden. Co za ciul! A! O, Korum jeszcze dobił. Wiedziałem, że przyjdzie. Właśnie nie wyjdę. A! Tu się strzelił. Aj, widziałem ten biegnie. Ej, spokojnie, no zagramy od nowa, to będzie, wiecie, za spokojnie. A spoko, Lusik tam, ty się tym nie przejmuj. To tam. Nie wiem nawet jak to działa, więc nie powiem ci, wiesz. Jak wrażenia z tego H1Z1? Znaczy, to chwilę zagraliśmy, no. Znaczy... Nie jest źle, ja powiem, nie jest źle. No nie jest jak źle, na tam, beta... no, wygląda to obiecująco, tylko trzeba pograć trochę, no tak wiecie, no. Polepszyli, co było kiedyś. Serwery działają tak jak działają, na razie ciężko tam się dobić do meczu jakiegoś normalnego szybko, ale... Nie no, Ja muszę więcej solo sobie wraca. pograć, na spokojnie solo się nauczyć grać, coś tego, to można próbować, no. Muszę spojrzeć trochę, Ale jak się w to gra. wiecie co mi się wydaje, szybciej się strefa Taki zamyka. trening przed Black Opsem. Mi się Jak ja? że szybciej się strefa zamyka. No szybka rozrywka jest. No może, no jest szybsza, nie? Na pewno. No ta mapa nie jest jakaś duża, nie? Chyba tam. Tak jak w Fortnite chyba. Może trochę większa. Bo tam samochody jeszcze Ale są. ale... Mniej miast jest, a więcej jest otwartego terenu. Może Fringe będzie. Nie wiem czemu Medfero, nie powiem ci, naprawdę ja się nie znam na tym Medfero, więc wybacz, ale nie mam pojęcia zielonego. Dlaczego odrzuca? Może dlatego, że w Niemczech mieszkasz, ja nie wiem, tam Niemcy tam mają problem z tym YouTube'em, tam takie rzeczy się tam dzieją, różne cuda. Stare marki. Mam level 724. No, czy ja wbiję 1000? W sumie ja musiałem grać dużo, to może bym wbił. Jeszcze ile miesięcy zostało? Jeszcze jak jest podwójny pada, to jedna saca z 20 leveli. To widać, No że jakby to tak dopiero- było właśnie, no. Patrz, Musimy się level. każdy... Niech się każdy na koncie zaloguje i każdy będzie grał po 2 godziny na przykład. I będziemy się zmieniać tak. Po 1000 Dobry do końca tydzień. miesiąca Dobry dostałem. tydzień. A później odpalę kuźwa konto moje PayPala, a tam będzie... No tam będzie naczaskane ładnie. PS No. PS Plus na rok.
Ranek by sobie Dla mnie? prezentów... Kurna, zaraz by brał tego kompa, rozumiesz, za 12. Jo, przez PlayStation Store. Przez PlayStation Store byś go kupił chyba. No kupiłby, Lanek jest taki zdolny, żeby kupił przez PlayStation Store. On ma premium za 200 No, i jeszcze kupił mogę. na PlayStation Store. Skodaka. Ja wiem, że jesteś z Niemiec, Mysława, dlatego ci tłumaczę, że tam Niemcy mają tam... Z Niemiec czy z Niemczech? Nie Niemców. wiem, z Niemców. A my tu akurat z Niemcami gramy. Więc tam są czasami problemy z tym YouTube'em i tam... Pokaż dziurkę. Kurczę, jakie składy podzielił teraz. Ja mam tego Niemca, ale nie mam G-Stara. Aż ty kuźwa! Zaczajony. Kurde, przeładowałem się. Ajajaj. Kurde, z granatu nie wierzę. A to swojego jeszcze pewnie mamy. A nie, nawet nie jedzą. Żeby na hardkorze grać granatami, no. No o co ci chodzi? 2 razy go zabiłem. Ej, nie gra się tak dobrze. A my mamy nanka, to nie pociągnemy za dużo. Spadaj! Co za... No. Niemiec ma 0,3 samochód. Nas zwaliło ich botem grami. Ja, już miałem. Kuźwa! Wiedziałem, że gdzieś tam jest i go nie zauważyłem po prostu. Ja nie wiem. jak to Ajajaj. Kruczek, Ja zawsze obusie. tak odpuszczam celownik, zawsze coś wychodzi. Kruczek weź, tak dobrze mi szło, już miałem 2 kile. O, A już byście. ten Niemiec się zaczyna rozkręcać. Kurna z tyłu. No, trochę pomogą teraz. Ja na tej nie mogę wybić. O, tu się skampił. Konie idą. No jakiegoś kurde bota mamy pierwszego, bo gośmy. No jego psia mać. No, ten bot mnie zabił właśnie, ten teaser. Tasker, a nie teaser. A pierwszego kill. No tu siedzi, uważaj, Peter. Przy blaku. Gdzie? No, kto to rzuca za gówno? Zaraz, dalek. Kurde, beton ważny na dole siedzi. Jak? Nie wiem, poczekaj, aż to przyleci. Jak on mnie zabił? Czekaj, to ty patrz okno, ja będę drzwi patrzył. Jak się skampili? O fa. Nie wychodź, nie Ale wychodź. dupa blada. No, nie wyszedł. Ej, w domku siedzą na wodospadzie. Do kogo ja mówię? Nie mam nikogo, dobra. To Danek. Kurna, jeszcze był jeden, no nie wierzę. Ale się z Pierdzielony. wrogami biegasz. Co biegą? Z wrogami. A co wrogami biegą? No i widzisz, odpuściłem, nie celowałem, nagle wyskakujesz. No ja nie wiem. A kurde, jak to nie widziałem. Grają te bronie z tych paczek. Chciałem trafić na mnie. Ja trafiłem Gana ostatnio. I właśnie, jak Gano trafiłem też, muszę przetestować. Ja mam te MP40, tylko to jest syf. Ja mam coś podobnego do Famasa. Tak z Ja wyglądu. z 5 to bani jest. trafiłem. A, jeszcze był tu. Aj, kurna, ale mnie zaskoczył. No, ciężki mecz będzie, kurde. No skacz! Co tam? Ja pier... Z pompy dostać. Jak z pompy? Do pompa? Gdzie? No Niemiec z pompą też lata. I koru. Nie wiem, jak się ta broń nazywa. Taki burst to jest. Taki burst to strzela.
No i cię zaś... Jakbyście się poukrywali. A, tu był, kurna. Nie mam, wiecie co, tak... Grałem rzadko, że nie mam takiego rozeznania już jak kiedyś. Kurczę, blady. Kiedyś to było. Oj. Jakie wejść. Pufik, wszyscy coś łajca normalnie. Kluczek, ale w swoich to tu nie strzelaj. O! Góry, góry! Aaa, kurna, szczur jeden. Nie zdążyłem. Moja na jakąś brudną? Ale on się dziwnie ten taska rusza. No mówię. No, może jak na klawiaturze i myszce. Kurde, i Niemiec no strzech wykończył i co? Słabo gro. No weź jak stanął i... A co, chciałeś uciec przez drzwi? To żeby ciebie zabił. Idź, Blaku, ja cię osłaniam, idź. Ja nie To ja idę. idę. No, widzisz? Plecy. No i dupa blada. I co? Aha. Jak Niemiec z nami. No ja pierdzielę. Mam cię. Dupa blada. Już daliście Niemcowi ugrać coś. Kurde, kruczek. Nie idzie mu tak dobrze, zobacz. No gorsze wyjdzie. Dobra, udało mi się. Ła! Kurde, nie mogę wyjść stąd, cholera, bo to gówno lata. Nie chcę tutaj zjarać. Gdzieś ten kluczek siedział. Nie wiem. Kruczek, ty Nic pało, wyjdę. ty. Shit, wiedziałem, kuźwa, wyszedłem. Tylko mnie ubiło. Przyszedł z piochelis. O shit. Ajaj, niedobrze. No nie wierzę z tyłu cały czas. Plecy, Blaku, plecy, jak żyjesz, kijów, tam prosto będzie gościu. No proszę. Tak, serwer to Ej, jedzie. plec! O, dobra. Ty serwer tu jeździ. Ja tam do O serwera kurna, dziękuję. oj, ale tu wpadłem. No jak? No Słabo. więcej paczków sobie otwierajcie. Broniów paczków. A, was to przywita. Już jada. Ja sobie wodzie depożę. Wow. Oż ty szczurze. Kurde, Niemiec! Deutsche Liebe. O, zjarałem, kurde, przestałem strzelać. Nie no, kuźwa. No ja. Tak.
Aż ty kurna, frajerze. No nie poszło. Zaraz, Sebę zaproszę. Pamiętacie Sebę? Seba Warszawa? Co na myszce grał. 1980? Z Sebą się będę widział jutro. 3000. Żartujesz. Aha. Ja Przyjeżdża do mnie tam. Do Grodziska. Kurde. No, będę się z nim widział. To pozdrów go ode mnie. Uściskaj mu dłoń. Fotkę zrobię. Słyszysz, a na te piwo to się w końcu jakoś ugodomy? No nie wiem jak przyjedziesz. Przecież tam będzie mało czasu. No trzeba normalnie jakiś kurde, jak będzie normalne jakieś wakacje czy coś, jakiś normalny urlop. No, nie wiem, czy jeszcze jest u ciebie Quickpull na czacie, ale on to tam organizował, nie? Przez wakacje. Quickpull zmienił stan cywilny. Siema Tyson, graliśmy tego obecnie. Tego Parę miesięcy jest offline niestety. H1 graliśmy i... Wiesz, no na spokojnie. Zmienił status na zaraz wracam. Zagrałem 2 razy po minucie. A jak zaprojektuję tego poda na PS5, to będziecie gadać. No, to będziecie wszyscy go dacie. A ja zawsze za tobą. Kale w kombajn. I broń trzeba ustawić. Czym ja tu grałem? Kudą nie. Weavilem? Nie pamiętam. Muszę zobaczyć, mam coś do otwarcia? No. O, cicho, bo Quico robi imprezę. A czekaj, Six Packs jakiś jeszcze jest. I Daily Double, okej. Teraz że kupię. Dobra, mam 50, dawaj Double. Czy Six Pack? Nie, Double dawaj. Zobaczymy, że z paki wyleci w końcu. Kuźwa, kogo mi tu dali do zespołu? O. Już wyleciało, nie wiem co. Samych amatorów dostał. Albo oni amatorów sami dostali. Tamten już uciekł, czy nie? Nie, gdzie on jest? Kto? Nie ma go. Jak ma ten Jest. cały pufik? Nie, KSC pufik jest. KSC. A, O, KSC. zobaczcie, Ten pufy. Gistara macie. No bo on z pompy wali, dlatego puf. Pufik. Dostał szybkie pufik. Chociaż tutaj z pompą pewnie będzie grał obstawiał na tej mapie, czy nie? Nie tak, tu. Coś czuję. Nie, on grał z czymś takim szybkim, pamiętam. Nie pełno bym chciał zobaczyć. O, to nie wiem. No dawaj. Jedziemy na next. Mamy szykuj tam poczty. Klasy. Tylko się im nie podstawiaj, nie? Ładnie. Co? Granat nie rzucaj. Nie podstawiaj się im. Aż kurna wyszedł kruczek jeszcze stanął. Ja pierdolę. A miałeś rację, Peter, z pompą biega. Nie trafiłem, kuźwa. Ja wiem, że będzie z pompą biegał, bo to jest frajer. O. I znaczy z tym miejscu stoją. I z pompą tu biegają. No dobra. No ty szmato. Pan cię pies. Kurna, zjarałem to, ja pierdyle. Nie on biega z pompą, to ten kor coś tam. No nieważne, tam biega ktoś, jakiś frajer. O, Z kruczkiem to chyba 4-0 mam. Kurczę, blady. Aj. Ale później trochę. Aj, jak mu wlozłeś. Do tego Jaweksa, czy jak on się kij zwoł.
Kurna! Gdzie był? Ale lipę gram, ja pierdyle. Masz powietrze. No, z pompą biega Pufek. No przemówię ci, że biega z pompą. Pufek to jest frajer zwykły. Zwykły to jest frajer. Może Pufek, dobrze, bierz ich. Kruczek! No. Co jak powiem ci, żeby na Niemca gonił? O dobra, chuj. To nie strzelaj do mnie. A. Potem Niemiec się obrócić i strzeli w łeb. No i co? No nie No, mówię. dobra. Kurna! Cholera. Jaką ja lipę gram, masakra. Przejmuj się, popatrz na Gdzie mnie. jest? Kurczę, gdzie ty? No nie! No to nie ty. To z tobą tak się... Z tobą się tak nie ma. Mam go! Teraz możecie mnie zabić. Bo ja do góry uciekłem. Mam cię! 2 razy. To ma Niemca, ten ma 4 Niemca. razy po 2 razy. No i z tyłu dostał. Jeszcze mnie nie zabił KS. Kuźwa, braku. No problem. 4 razy po 2 razy. Pójdź jeszcze swój dostał. Kurwa, jak wam udaliście? Ja nie wiem, jak chcesz, żebym kurde dają bijać to. No jak mogłeś trochę prędzej strzelać, to by mnie nie zabił. Przepraszam. Jak? No i tu. Ja poluję na Niemca. Mi się to podoba. A to czyje to jest? Kwinel plecy, plecy. Tu patrz, dostaję na nie. No. Kurde. Ja też wziąłem pompę. Aha, fajnie, że mogę. Ja to trzeba jeszcze umieć strzelać do pompą. No nie powiem, że nie. Ach. Kruczek, Niemiec tam był. Wow. Wow. Serio im przerwali. Ty, Nanek, ja gorszy od ciebie. Masz gnoju. 5 krop wstępnych. Oj, szmata. Ale UAV wbiłem. Ty kurde, gość ma 11-17, nie wiem. Ja pierdzielę, jaki mam rozrzut. Jak to wygląda w ogóle u nas? Kurde, słabo. Kto tam mnie strzelał? Czemu to mój? Nie się pytasz? Kurna, to gówno mnie dorwało, no. Ten łosek jaki, co to jest? No kurde. To było pani tak... Nie ma zasięgu od dużego. Ach, Niemiec. Dobrze. Mam cię. No jak? Co tu się dzieje? Siemano. Elo, Audition, Nie, no. kurde, kiedyś ty był. No, chwilę mi nie było. No, ty tak, quick pull. Nie mam czasu Jak ostatnio. nie masz czasu? Kobietę zmień. Nie no już... kobietę zmień. Cóż, trochę się już nie da, nie? Ja cię Ej, no nie kręcę. trafiłem. No jak, tak sącego No, insunego. popatrz na Lemiego. Ale się zrymowało. No. Sprzedaj gry, No. konsolę, zrobisz harem. O, o. Noż kuźwa mnie też rzucił, no nie! To blako. Kurna, Kruczek, trzeba było powiedzieć, że tam no jest to ty, też. pryncypał. Okej. Nie bij we mnie. Ale No, nie Polak lepiej nie jest- wypływa. Ja z tej strony wyszedł. Kuźwa, tam mały biegają tymi Plecy moż! ścianami. Ja gram w tamtej grę. Kurde byle. Jak ten nie grał. Ale było Byście ostro. chcieli. Nie Coś powiem. było Gdyby TR3 jeszcze działał, to w ogóle był. z tyłu. Już jaki mecz. Kurna, mnie tu zaraz ktoś z moich zaczął strzelać we mnie w plecy. Ajajaj.
Nie popatrzyłem się w prawo. O wy stare pietruchy wam powiem. Kurde, Teraz kurde. jest ekipa z ryf. Ja, fuck! Kurde, dwóch uczasłych. Black Ops 3. Wow. Średnia gra, o której się nie wbije, to ekipa jest zawsze. No. Mhm. Bardzo proszę, żeby tak było z 4. Kurde, tam będzie na 3 imprezy będziemy grali. Nie, tam po prostu przejdziemy na Discorda. Ojej. Nie, ale skąd ja ci... Wszyscy muszą dwie pary sławek mieć. Nie, Oj, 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 Niekoniecznie. oj, oj. Na komu to jak dobrze pomyślisz, to nie. No musiał mieć No, słuchawki czego takie to pewnie nie? ten. A powiedz mi, a No, nie byłoby możliwości na przykład tych rozdzielacza takiego podłączyć? Wrócili tam te słuchawki. Kurde, brakło mi Można amunicji. coś rozkminić. Do tego czasu można coś rozkminić. Kurde, pół Daj mi wkracać, powiedz, to nie może tak, nie byłoby możliwości rozdzielić właśnie słuchawek, żeby 2 źródła wpiąć? To musisz mieć komputer teraz obok, czy tam telefon. No, pewnie dałoby się jakoś, nie? 2 źródła. Sorry. No. Kurczę. Nie no, musisz mieć douszne. Nie no, zwykłe słuchawki na I jakiś ja to rozdzielacz, nauczne. żeby 2 te wpiąć. No są takie na 2 czy coś, no jakieś tam. No wkładasz douszne i na to nałóż. Nie, można jedne słuchawki. A to nawet nie przeszkadza, to nawet wygodnie jest. Przepraszam! No, dzięki. Kuźwa. Aż prowadzimy jednym, dobra? Dobra, byle ja tego nie zepsuję. Kurwa, to się dwoje, troje, goście kurwa moja. Aj. Aj, ładnie. Kurna! Nie wyszedł. Ach! Pieroński Niemiec. Zrespią idzie tu dzisiaj, no kurde mi się tu wyrobilić. Mówiłem to. Pięknie! Ładnie Niemca. Pokaż. No Ja to A! Kurna! Mnie tu trafił na końcu. Kurwa, nie trzeci dopiero na minusie. No to ja pompę, to nie pokazałem. Gistro było już. Ta 4 w tym roku wychodzi? No. Tak. Słabo. I będzie pewnie noc nieprzespana w pierwszy dzień. I w drugi, i w trzeci. Ja Cezar wezmę rewir na 2 tygodnie. No mam nadzieję, że ta 4 tam wiesz, no się sprawi dobrze. No bo ten gameplay dobrze wyglądał, no fajnie się to oglądało. No Tylko dobrze. ja mam nadzieję, że to Meta był za gameplay, 4+. a nie wideo. No wideo to było. Dużo z tego na YouTube już z Ja Losanta nawet dzisiaj wisiałem na powracali. grupie przecież. Powrzucałem Gdzieś czytałem, że to będzie tylko multi, nie będzie kampanii zwykłej. Nie. Nie będzie. No i będzie Battle Royale. No. A tam ta kampania to kan dupy roztrzaskać, to dawno powinni z tego zrezygnować już. I będzie zombie na miecze. No. Coś tam było. Igrzyska. Dobra, nic panowie. Miło się gro, ale ja muszę o 4 stawać. Także... A! No to czwarty. Ci nie opłaca kłaść. A, jeden meczyk jeszcze z wami zagram. No. Jeden z pierwszych 10 tak. Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? Pracuję, do pracy idę. No, buduj się. Wierty. Black Opsa Ropa gramy. pompuje. No. Rozumiesz, węgiel wyciską, ropa mą i sprzedaję. Zbieram na kompa.
Ale Nanek by się cieszył, jak u ciebie by się ropę znalazł na działce. Kurna. Ej, prawie cały zryw był. Wywłaszczyli mnie. Kruczek, ty zaś przeciwko nam? No wiesz jak jest, nie? Oho, ci stara dostała. Straszcie się. O, G-Star i KSC w jednej drużynie, to będzie ciekawe. I Korum, ten też dobry. No zobaczymy, to teraz panowie musimy wygrać. A pamiętaj, Kruczek, naszych nie atakuj. I na Wołejka Niemiec idzie. Może za nim lecieć. Może za nim lecieć, ale pamiętaj, pierwszy Niemiec. No, dokładnie. Nanek, masz orgazmu, jakiego zabijesz, tak? Co? Nie, bo mnie kurde tak Dawaj, tłucze, że mi jest głupio. A ostatnio go No lubiłeś? lubię go. A jaki on fajny. Jak on zaprosił go nawet do tutaj. No przecież kurde brakowało nam ludzi. Wszystkich Niemców był znajomy. No, to już... O, już leci, już go słyszę. No, wiedziałem, Kruczek zawsze tam stoi, zawsze na samym miejscu. A ja wiem, że zawsze ty tu biegniesz. Od 3 lat. Kruczek. No ale co tak stoisz się, patrzysz w ścianę? Nie zdążyłem. Kruczek! Co było go dane? No ale... Bo nie wyleciał pierwszego, nie widziałem. Z tymi shotgunami. No lotaj za nim. Kuźwa, taki gaz. Czy nie zabije? Co? Kurde, Nanek, nie kamp. Bo straciłeś naszą pozycję zdradziłeś. Kurna, jeszcze jeden tam był, no ich ile tam było? Ich na ten czas. Aha, no i oczywiście. O kurde. O! Dzięki za subskrypcję. Co za lunetion leci? Nie, suba dostałem, dziękuję. Widzisz, jest ekipa, jest i są suby. Fuck. O ja. Kurna. O. O, Tam leżał. No jak? Jak będę za ścianą? O, Kurde, ty coś tak gra. Kurna, no przecież strzelałem, no piździe. Kuźwa, tu stał, ja kazłem serwera wbił. Kijo wleca za tobą. Daj pozór. Nie, bo nas dwóch zabiją. Kurde, zabij go! Pom, pom. Kieruński. Uwaga, stój, już biegnę. Dobra. Chciałem granata tam rzucić. No widzisz, no kurwa, Twoich bije. O kurde, sorry. to zaraz wyleci. No szkóra, ale dostaliśmy, ja pierdzie nas to wykończył. No to nas zabiję. A, tu był. Trudno się wrócić. No jak? Zblokował się kucki. Kurwa, daliśmy tu powbijać im, no ja pierdyle. Ja ten z pompą to ja pierdzielę. Brawo, wy. Ja cię kręcę. Ci z tą pompą zwariowali? Aha. Kurde, gościu, myślałem, że to wiesz. Jeden zaczął i zaraz wszyscy wzięli pompę. O. Ej, to może my też weźmiemy to. Ale O ja kurde, nie sorry. mam takiej dobrej pompy. Tutaj... Ja już przygotowany byłem. Nie dajcie sobie w kaszę dmuchać. Fuck! Aj, no. Ale mi tutaj, tu był gościu.
Glitcha użył. A, mam was dwóch. To ten gra w ogóle. Kurde. Nie, jeszcze jeden, kurde. Nie spodziewałeś się. Kurna z tą pompą, no jak mnie to wkurza. Wychodzisz na strzał i... Tylko lepiej. Ciężko będzie teraz, kurde. O ty świnio. Wow. Wow. Ale brzydko się zachowują z tymi pompami. No ale tam kurde... Kurde, i się tak zaczaił. Nanek! Co? Wiesz, to stoisz w miejscu, które się Aha, odwraca. zawsze obserwuję TV, a potem to już. No, jak bot. Jak jo bot? Normalnie grom. No tam jakiś Jonathan, kuźwa, 5 na ileś. Dawałeś się oczywiście dopiero obracać, żebyś się dopiero włączył się obracać. Daje mu Bo nabijać masz takie lagi. rzeczy, że go woli. Albo ja mam lagi. O ty pało. Ale pompą to ja... Coś mi nie idzie. O ty No, gnoju. pompą trzeba mieć grać. Ja pierdzielę. Tak jest, Raven. Sorry, sorry. Dzięki. Kurde, teraz jest rzeźnia. No spadłem! Kto to wszystkim Kurde, no kurwa! I w tym samym miejscu, ja pierdolę, no. Czemu wy mnie bijecie? Kruczek, co ty zrobiłeś? Nie wiem, ja w ogóle się tak... Ja cię kręcę. Kurna, co jest grane? Ja, tu cię jakieś działka. Ja takie lagi ma to do. Ja... A, pologowałem. Ajajaj. Ale siara, Ja kurna. Ale jak uważaj, tu Niemiec leci. No. O, Za późno powiedziałeś. Audition, Jak uważaj. działało, to było fajnie. No klikam, no biegnij. Uważaj! Biegnij. A. Ja w dupę. no ale to u nas tak średnio coś Tu mamy wejście. Pyk. Co to za to robi? Taki zmodyfikowany. Ten co Nanek myślał, że ma aima. No. Że mu namierza automatycznie. Żądam kiedy wracam do Polski stawę? Nie, raczej nie za szybko. Nie wiem zresztą. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może kiedyś. Amerykowa. Nie wiem, nigdy nie mów nigdy. Czasami mam chęć wrócić, bo już mam dosyć czasami takiego życia gdzieś tam. No, nie wiem co to jest. Kruczek, ty się ucz, nie? Bo wiesz. Ja wiem. A siano wyrywać. Kierunek Japana. No, Japany. Może Fringe będzie. Nie, dobra. Fringe albo Nuketown. I kończę. Chyba, że Nuketown będzie. Nanek, dawaj jeszcze jedną mapę. Tam na zagrał, nie? No jak będzie Fringe, Nie, to jeszcze jedną Nuketown. grasz. Jak Nuketown, to jeszcze jedna byda. O. Nie, i Fringe. Fringe. I Nuketown I i Fringe. ten. I co tam jeszcze jest? I Hunter, i Nie, Redwood. Nuketown. Jak będzie Nuketown, to jeszcze zostanę. No spokojnie, żądam. I Infekcja Ja, nas ja, ja. Jeszcze przyjdzie czas. O kurwa! No dobra, jeszcze zostanę. Dwa razy Co jest będzie grane? Nie, bo powiedziała, jak będzie Nuketown, to zostanę. No, Na 3:30, ale gad jeszcze jedną no zagram. jeszcze Dobra. jedną. A wie tak co chłopaki, ja już muszę do roboty iść. A, wiecie co, wezmę sobie 9-5. Urlop na żądanie.
Znowu pompy będą. No, dokładnie, co by się szczypał. Szefunciu, daj 6-9. 6-5. 9-5, a nie 6-9. 6-9. 6-9 to jest zboczeńcy jeden. 6-9. Dawno kobiety nie miałeś, Blaku. Albo często może. No ty, Ja no ty też chyba nie masz, jak tyle pornuchów oglądasz, ty. A potem, że cię kopuli. Mi muli, bo zrobił jak błąd. Kupuje się dobry komputer, a nie tani. Tak jest, Dariobi. Dobrze mówisz. Danek, jak ty się z ręką nie rozstajesz? Blaku. Co? To, że ty masz wszystkie ściany w domu na biało pomalowane, to nie znaczy, że ja też tak mam. No to się ostatnio Grzenik na biało malował. Nie, dropuje pomarańczową farbę. Ja, no, na pewno. Ja z tym grzejnikiem. Żeś teraz wykop zrobił, rozumiesz? A co, no Grzenik to zajebisty był. Ale pomaluj se grzejnik. Trochę zardzewiało, tak? No spoko. Ajajaj. Kurde. Kurde, od tyłu do nas przyszedł. No problem. Ale kruczka ubiłem. Mi zależało na pagu teraz. Ajajaj. O, ty. Aj, nie zdążył trafić. Widzisz ty, to obejrzyj. No prosto mu lata. Kurde, tam u góry w oknie jest. Kurde, Ja to nie ja- zdążyłem przeładować. To ja cię Fuck. Nanek ubiłem przypadkowo. O, sorry. Ja Noż kuźwa, ale syn... Pipa. Pipa papa dupa. Cała pipa padupa. Czekaj, co, jak stosujesz już ten kuźwa trik, to chociaż byś się ruszał bardziej. No tak, bo wiadomo, że gdzie jesteś. Ale dostałem. Dobra, jest Dostałem, Niemiec. Nie skrypty. O, sorry. Sorry. Jeszcze jeden i game over. Kurla, nie mogę trafić, no ja pierdyle, co za łajza. Kurde, z 6 chyba ubiłem pod rząd na jednym magazynku. O, Już dwóch swoich, ale Blaku, ty durniu. No teraz ja też muszę uważać. A, tu był jeszcze kruszek. Kurde, Niemiec! Kijow ma Niemca, dobra. Peter, ty zrobisz 100 kili? Czy Quickbo to zrobił 100 kili? Ja. A mam też chyba. 91 chyba. Miał. No bo mnie to było chyba na innej mapie. Na Celindziu był chyba. Kurde. Ajajajajaj. Tutaj zrobić bez centrygana jest ciężko. A robiłem różne tam wyniki, tam miałem po 80 parę, gdzie nie wiem czy się tam jest serwera koniecznie. I działko. Kurde, uciekaj. A, na zera. Co to zaraz zabiłeś? Kurde, i Niemiec mnie na koniec zabije, no. Psia krew. A mnie wywaliło. Jakoś. Już? Wow. Aj kurde, przeskoczyłem nad nim. No ale panowie, kusia, skoncentrujcie się, no do cholery. Uważaj, Audition, uważaj, bo tam teraz tego No znowu bydła przegrywamy. wyleciało. Kurna. Ja zaraz przyjdę. Ach, nie trafiłek. Tron Dumania wzywa. Nie, trafiłek. No. Kurna, granat, pierdzielony. No, jak to się wystawia. O ty świnio, tam jest. Aj, nie widziałem go.
plecy zawalił. No. Nie, kurwa. Nie doganiają nas, serwera mają chyba. Nie, jeszcze jeden kill miał rapsy. Kurde. Jeszcze jeden kill miał rapsy. Trzeba przejść na moją taktykę. Kurna, Kijów, napieprzaj tym gównem. Przełącz się na to manuala. No kuźwa, koleś. No zniszczyli mi go. No bo kuźwa na manual się trzeba przełączyć szybko. Na tej mapie. Bardzo dobrze. Co za dureń jakiś mnie zabił. Jeszcze nasz. O. Już Takiego przegrywamy, plana. nie wiem, czy grać się zagada. A nie się godzinę modlisz. Kuźwa na serwera ty na manualu nie jeździ na tej mapie. No by go szlak. Bo na automacie jeździł. Znaczy na manualu, nie wiem, jeździć. A kurde. Cyk dwójeczkę. No i oni teraz mają serwera, kuźwa i Dupa blada. No. I teraz będą jeździć kuźwa na tym, będą nas ubijać. Ja pierdolę. Kurde, pierdzielony Niemiec. Oż, żer śród. Dobrze patrzę, że sam mnie obkręca i nie celuje. No. To jest właśnie bardzo fajne. O kurde, trafił ładnie. Kurna. Ajajajajajajajaj. Audition, uważaj, granacik leci. No co? Aj, poblada. Guby też, że postacie się blokują. Powinien Aj. przechodzić przez siebie. Przez siebie. A nie, czy gościu jest przeciwny i blokuje. Ty szmat. Kruczek. Ja odliczę, że mnie zabił, no nie wiem. O sorry, kur... Ach, to zaś mnie ten Niemiec dobije. Namek, nie daj się. No nie chce się dać, ale co mu... Ach, poblada. Oż ty, kurna, Patrz, na mapę wyleciałem. Kruczek i zaś kruczek. Ci powiem, uspokój downa. Cieszę się, że tyle ludzi. Ja pierdzielę. Ty świnio. Niemiecko. Kurna! Mogłem przeładować. Ajajajajaj. Tak, poszalałem. Kurwa, z Niemcem mi było w łeb. A niestety nie było szans. Ajajaj. Ale kurde. No, było to. Na Równo plusie z Niemcem. przynajmniej. Za pankę jest na minusie. Czy więcej killi mam od niego?
A, siemano Filip. Oj, nie widziałem siebie nawet. Ćwiczę przed BO4? Nie. Ale Kruczek, masz szacun, że jesteś przed Niemcem. A ja. No, to jedyne. Tyle samo punktów mają. No ale pierwszy. Ale jestem pierwszy. No i to jest sprawiedliwość. Dobra, nic, ludziska, ja lecę. A jeszcze nie to będzie Nie, ja lecę, kurde, muszę troszkę przespać się. A, Niemcy nie chcesz ubić. Czekaj, po kasku. czekaj, już mi jeden napisał. KSC. Hi, good game. Give star can form are my friend. Forum? Co? Mój film? Czekaj. Jeszcze raz, przeliteruj. G star and Forum Jak? are my... Aha, dobra, już wiem wszystko. Ten starter, No, rozumiesz, jego. i Korum to są jego koledzy. Aha, przecież. No i do imprezy zapraszamy, jest miejsce, dwa No, są tylko. to ich zapraszamy. To KSC i Distara zaproś. A, tego nie zaprosimy. No bo później przyszedł dopiero. Jestem. Gdzie ci to napisał? Na ten. Na Nie, streamie? na PS4. Napisz mu, zapraszam na kanał. Subskrypcję. Plus. Wysłał mu. Na Discordzie. Na Discordzie mu wysłał. Na storze. Napisz Weź pay mu donate. napisz. Napisz mu, że jesteś popularnym Ja. streamerem. No. Napisz, I'm popular streamer. Żandar, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, nie? Słuchaj. Wiadomo, że tam... Tutaj też luksusów nie ma. A ja byłem na fajce w piwnicy, jak wyszłem, to zaraz jak wyszłem, spadła rura od kibla. Teraz? W piwnicy? No Co teraz, tego soku boraczonego. z całą zawartością. Co nie, O kurde. miałbyś chwilową przerwę, na pewno. Bo tak zawartość na tobie wylądowała. I co z tym zrobiłeś? Zjadł. Poszedł. Poszedłem po ojca, trzeba było wsadzić tą rurę. nie? Wiesz co? Co tam było? Kurde, Wyzwanie zacząłem. jeszcze z Niemca? Kuźwa, nie trafiłem nic, no nie wierzę, no ja A jest. pierdylę. O, cię wystawiłem teraz. Skład sprawdzę. Okej, jest z nami. Co ty tu Może nie jest, ja jestem przeciwko, a nie z nami. Tylko, że mi się pad sam obkręca, to jest fajne w ogóle. Co robi? Obkręca, idziesz i nagle się obkręca ci pod w lewo na przykład. Miałeś tak? Nie. Bo jak Fortnite, gram, biegnę i zaczynam sam strzelać. Potem się wyłącza. A, raz. O, ktoś tu na raz. No kurde, dajcie mi się ruszyć. Oś ty Bo się kuźwa. obkręca sam. Kill everything. O, No i patrz, mogę biec. Jezu. Byś sobie kupił pada normalnego, kuźwa, plusa nie ma, pada nie ma, ja pierdylę. Mam dwa, to jest ten nowy. Znaczy nowy, stary Dobra. nowy. Nowszy niż tam. Trzymajcie się, ludziska, ja Tamten to w ogóle uciekam. już. Da tam was na Cześć. live jeszcze oglądał. No ja też zaraz pomogę, że może kończymy jednak, bo ja też muszę się w walienkę walnąć, muszę rano wstać o 5 na lotnisko. No to miłej podróży, Lemi. Samolocie No, się spoko. przecież. I jak co, to wiesz. Nie ma. Jest tak dostępny na Messengerze, Krótkie jakby da się. co tak. Jakby tak. Jakbyś W razie W. nie spał 3 dni, to byś... Peter, nie będą da się. czekać, mu funty pożyczyć. A, Dobra, na razie, trzymajcie się. cześć. Cześć. kuźwa, jestem sierota.
Oj. No dobra, ja uciekam, tam zapraszam was wszystkich do imprezy. O, może tak. O kurde. Co mi się kamera coś zbugowała? Nie wiem. Palić to. Nową kamerkę trzeba kupić. Zapraszam was wszystkich do Lemiego, na stream do Lemiego. Wbijcie tam dalej chłopaki będą grać. Także dziękuję ślicznie, bo kurde, no dobijało prawie do 10 dzisiaj na strumyku. Bardzo mnie to cieszy i na Twitchu dużo osób było, także się bardzo cieszę. Także nic, dziękuję ślicznie, trzymajcie się, na razie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jutro też coś będzie i myślę, że będzie wcześniej, tak o 17. Także wpadajcie i albo na początku God of War, potem H1Z1 spróbujemy, a na koniec Black Opsa. To także zapraszam serdecznie.